Ada ketang to nak madan kasta. Ragané manusa pada, manusa patuh di gumi nak geginané ngadang malén. Yén pidan geginan mamandé, pandé ngelah. Oh, saja. Yén nak maperang latna ksatria pasek ngelah. Yén nak raja pidan Cokorda, nak agung Déwa Agung. Sané mangkin cinayang subakti duéné. Wah. Nyén cicing. Yén mula saja seken sakti. Wah. Nyén cicing. Yo. Ya nggak dasar mayadnya ikhlas, yén bo ikhlas mitung sing kuda jeg ngelahang gitu. Yang penting seger gitu, jak makejang pakedék pakenyung warga pandé gitu. Ya nelé dia pidan ada di sekolah sasing bisa maca pun kemplang asa di pengaris keplok. Tuh sing dadi gitu. Sing MPR ke papan nama tinjak, jani mau usut gigis kan mau komplain sama anak panak mal jani. Seka teruna teruni Darma Eka. Sing tepuk apa kena. Malih banjar temu wirasa, banjar adat nyelaé. Kéto tepuk, kéto pacuh. Yo. Nih, limet kijo kada ngigel nih. Bingung bener. Dingin kalang mat kajo. Mat kajo tuh bisa. Oh, panah. Kajo delot bin kenyang penonton. Kadén nak buka sing bakat pangalih tongos né Déwa Ratu. Déwa Ratu. Gitu, waduh. Pang sing kiap. Kemudian jak ngunap dini. Demen hati tuh. Akhirné polih tiang aturang ayah iriki raris mangkin. Cik, cik. Nggih, tan napi, tan napi, bangiang, bangiang, bangiang. Oh, lagi dadong né, dadong né. Méméné sing bisa ngajak tuh. Ngaé mara bisa. Pang nyak kadung semangat. Maciri. Yang sing mulai gigi mula bayu gedé-gedé riki. Mesek maciri bayu gedé-gedé siteng-siteng riki jam li jani alit-alit tuh wah cang ngrecang. Ya jumah tiang nak bengerok, ulin tuni bengerok. Jam 8 wah. Dini cek pih Déwa Ratu bengong tiang. Bin nempi malih ka riki dari sanggra di tiang pih atau ibu-ibu ben tuh, Om Swastiastu Bapak, pragina nggih, nggih, tiang pragina mara-mara gitu. Pih baju barak, kamen barak, sandal barak, kayang bok barak. Tuh nyiriang tuh. Kéwala né demen atin tiang nepuk riki karya mangkin ajina muni ti jek-jekan rain né mangkin. Ibu-ibu cek polih, cek pokokné cek ceria masih. Besik sing ada tepuk tiang nyebeng niki. Cek onyang semangat. Yén muni jek-jek rainé uling Nyepi. Uling Melasti, Nyepi, Ngrupuk, buka to jani Purnama Kadasa, Sud Purnama Kadasa, Saraswati, Banyu Pinaruh, aduh, cek rainé mau tumpuk-tumpuk. Ibu-ibu pasti sing ten ngidang matumpuk jumah. Jadi kéto ben napi ngranang subakti ngranang. Yén sing dasaran ben keneh subakti, kayun subakti napi malih ring Ida Betara Lelangit, iriki mangkin cita janten Ida dané sareng sami tan prasida ngaturang ayah kadi mangkin. Nika makawin yén sampun nyak-nyak las carya kayun ngaturang ayah, napi malih ibu-ibu, peh Déwa Ratu yén bo ibu-ibu bangsa karya odalan pecek Déwa Ratu demen atiné seken. Sing ja ulian maan ngaturang ayah, to ja masih ngranang. Sebenarnya sebet ati, tapi mohon pengeluaran liu kija, Pak. Nggih, terus. Cek mula nak semeton pandai, nak cek ngolah, cek wah, cek mentalné top-top. Moné mau karpet barak dini nyamping majalan. Yén suba rauh karya odalan di pura di jero, ibu-ibu pasti demen, napi makawin gitu. Cek mapayas sing ten pegat. Pih, suba maan mapayas ni Déwa Ratu, lolo terutamané pasti jak onyang mirip kéto né. Kasal suba maan mapayas, omong kén jok liun gaé jumah, omong kén jok sibuk, cek maan masih nyelag mapayas. Apa bin yang ke pura cara jani? Pih, Déwa Ratu tiang bang lakuran jumah, Bu, seken. Kal ke pura jam 8 peteng né, jam 7 des lemah semeng, kuren tiang bu di salon. Mapayas to. Jam 12 tengah tepet mulih ngemang kucit ngamah. Tiang sing ajum sombong, tiang sing ajum, Bu, kuren tiang ngemang kucit ngamah to nak nganggon bulu mata. Bulu mata tumpuk telu, bur buah suah. Natad baman kucit, neked di kandang kucit, briuk, bengong kucit. Sing nyak ngamah kucit. Mirip tiang berpikir kucit ni, tumben ada céléng masanggul gitu. Né boleh ngenanang sebet tiang, mara nak lagi nutug, Bu, seken, sing baang tiang. Pedalem tiang ibu-ibu semeton pandai riki pedalem tiang. Yén kuren tiang manutug né ibu-ibu né mapayas uling semeng né cek pocol, seken, kalah. Kalah. Yén kuren tiang maan mapayas ni, Bu, tuh Déwa Ratu jelék ni. Né bener nang sebet ati kesal ngomong kuren né cek kita ngutang nasi. Jak kudiang ja ibané mayasin, Bu, jak nget paling jelék tepukin mata tu. Kéwala ja nepuk kuren nang pisaga jeg sing mapayas jegég tepuk tu. Apa kadén usan. Tapi jelék kuren tiang, Bu, terus terang tiang gelap ngalih kuren jelék seken. Karena tiang lah prinsip, Bu. Nak jelék pasti awet, pasti awet. Maka niki alit-alit truna-truna semeton pandai sareng sami mangkin niki yang kal ngalih kuren nang pang awet diolas dong ngalih kuren nang jegég. Ampun nang dang. Yén nak jegég tu tiang yakin umur 70, umur 80 pun sing nu jegég, Pak. Coba kuren nang jelék. Kanti mati nu jelék. Amat awet tu. Tapi dah pén jelék kuren tiang ngalih pis ya dueg seken dija jang tiang pis tiang bakat bener ngalih. Jang di kantong celana bakat bener, di dompet jang bakat bener. Tapi dia pén jelék kuren tiang, tiang sayang luar biasa ngajak kuren tiang seken. Sayang tiang ajak kuren tiang, karena tiang lah prinsip di balik kesuksesan seorang laki-laki ada sosok wanita hebat di belakangnya. Tuh. Makanya lanang-lanang mungkin niki kalau ingin lebih sukses lagi, ayo tambah beberapa wanita lagi di belakangnya. Ayo, ayo, lo, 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 lo. Lo, lo. Bekerauh saya di lo. Ayo, lo, lo. Aduh. Iya, iya, nak ngerasa suami istri niku, Pak, Bu, diolas. Nah, napi malih yang sampun dados suami istri niku sampun dados ikatan, satu ikatan. Sing dadi nolih ngalih nak lén sing dadi seken. Harus percaya dengan pasangan masing-masing. Cara tiang di pén jelék kuren tiang bojodoh kangwang tiang seken. Angsah-angsah tiang kayang jani tiang bos lain tiban makurenan tiang sing tiang mana apa orang selingkuh, ah, haram. Seken, seken karena tiang ngelah prinsip tiang ngalih kurenan tu pilihan terakhir. Tiang mempelajari sifat kurenan tiang uling pidan tu kekingen sifatnya kayang betua uli nu bajang ben tiang melajin tu, Bu, seken. Ih, carane mempelajari sifat seorang wanita alih uli di warnan BH nih. Ya dah sing percaya nih. Aduh, itu nak lingsir nih memaos kenten seken. Cara sifat nak luh, mempelajari sifat nak luh, kengken sifatnya kayang suba nganten, uli warnan BH nih alih. Contoh, yén ada nak luh demen nganggon BH mawarna barak, nak bajang nih, bendan kayang suba nganten sifatnya pasti pemarah. Cek pasti, sing percaya, kuren tiang jumah gitu. Kuren tiang pidan dugas nu bajang 16, Bu, ngelah BH. Buka 16 barak warnane. Jani anggon tiang kurenan cek pragat mamedih kin gaene. Oh. Yén ada nak luh bajang demen nganggon BH mawarna kuning, benang kayang suba nganten sifatné pasti pencemburu, cenidra. Yén né katangon kurenané raga muani-muani kena melali nang pesu, konén liwat uli angkul-angkul, betelpon. Beli jebeg, kal kija, milu. Cek pingsek kita nginasna. Mangkin ada luh bajang demen nganggon BH mawarna selem. Né diolas, do juanga diolas. Yén ada nak luh bajang demen nganggon BH mawarna selem, né maciri anak komel. Kanti selem warnan BH-né kan sing tiang ngumbah BH to. Ai ulu, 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 ada nganggon BH selem tagel jadi tiang. Nah, niki wau penting mangkin, niki wau seken. Bendan jak do nak luh bajang demen nganggon BH mawarna putih. Bendan kayang suba nganten ngelas omah sifatné pasti kedewan-dewan. Sing ngurus sang betara besik uli semeng kanti ka peteng. Semeng mara bangun menanding canang. Tengai nanding daksina, peteng matirta yatra, tengah lemeng ngeliak. Maka ada tiang matur mangkin ring tuna-tuna sareng sami niki ring Jelai yang kal ngalih kurenan, kal ngalih tunangan, kal angiang rabi anggon kurenan. Benang kayang majuang sifatné pang sing pemarah, pang sing pencemburu, pang sing kedewan-dewan, alih tunangan ané sing demen ma-BH. Mangku, ampura, mangku. Aéng, né ibu-ibu né, kasabung orang sing ma-BH. Wah! Corok bekadén tuh. Sing ma-BH nika maksudné keterbukaan, Bu. Karena dalam satu hubungan rumah tangga perlu keterbukaan. Jadi, ané luh harus terbuka jak ané muani. Kéto masih ané muani harus terbuka kéné luh. Yén bocah kedua terbuka kan énggal pragat gaé, Bu. Jadi, nah kadi mangkin dari tiang aturang ayah niki, tiang nak ngelah timpal, ada ajak tiang. Cilik adané, jodoh lagi lemot, Lik. Mai, Lik, pesuang ban cilik aturang ayah, Lik. Pulang cegut cicing nasi itu nyin. Mai, Lik. Gus Andrini Sandili Bak sampur lumaksana lempean kiwa tengen. Yo mabur maruan tenen merca. Pareng lawan sira manggala panca Pandhawa lima. Tak tok kayu kepek domplok toke. Toke cang, toke cang, aduh toke caro cang. Tulusan kemonyakan kebus kajungune lalado, lalado napuniki nata jajo nata biu makinyo kana di bungut nyantung. Bungut nyantung uga kambing, kambing lombok emanakan adi gedong adi bale bananira keladi. Oke. Sejali bebareng ya, Gek. Kanca-kanca kabeh teko ngene. Biar rame. Tak melaib ketepok. Sing semangat. Ada. Awas wani-wani tak pateni gejlak batokmu pisan ya modar kowe ya. Apa orang itu? Cang sing ngerti, Mas. Iya. Sing ngerti. Nggih. Waduh. Kaping ajengan maju. Di ajengan, di. Matur pertama-tama kowe mbasa Bali apa ya nggih? Kaping ajeng. Oh. Ajengan. Inggih. Nyonyonin. Apa? Ulangi. Nyumunin, nyonyonin. Munyungin. Ada. Apa? Nyumunin. Pang boh. Ada. Aduh. Ibu-ibu kok melinggih pecel pek-pek ndri. Ibu melinggihne apa ya? Pedampiak to ci pecel pek-pek. Bapakne ndriko celapat-celapat aja. Yen bapak-bapakne to glindang-glindeng, celapat-celapat. Bapake glendang-glendong. Ada. Niki mula buang niki. Ci buang. Aduh. Rahajeng pengit sareng. Selamat malam sampean nggih. Bahasa Bali pun kowe nggih. Rahajeng wengi, ci pengit entut keden ci. Rahajeng wengi semeton mriki ring Desa Nyajelahe. Nggih niki. Luar biasa niki, terkenal seluruhan Bali. Sampai dibikin lagu sama Pak Yong Sagita. Apa tuh? Lae pong, lae pong, lae caplok pangkung. Lén tuh. Mboten aku ya. Lén tuh. Aduh. Niki wiwitanipun yang kula mboten wong Bali ya niki, Mbok. Ceritanipun ya tiang nak Jawa. Tapi astungkara ya mangke. Astungkara. Astungkara sampun dados nak Bali, tiang ngoyong drika ring jalan Bypass. Jalan Bypass. Nggih, Ndri, nampek aja peken Rajapala ki. Ah, dah. Dauh Pala. Dauh Pala, nggih, kuren tiang uling Sara kenten ya. Tiang sentanuan ya pekidih ya. Oh, ci pekidih nih? Cang mekidihang awak gitu. Daripada sing ada nak ngidih ya terpaksa pekidihan awak tiang ya kanggian. Mangkin dados nak Bali pang gondong 27 ya. Gering Agung ya demen ya tiang dados nak Bali, bangga sebagai orang Bali. Ané ngranang ci demen to? Lho, nak Bali terkenal seluruh dunia, jemet makarya. Yuk tepuk tangan buat nak Bali. Oh, saja, saja. Napi malih nriki ring Karanganyar, ring Bugbug, Gubug, curahkan hatimu. Curah, oh, curah. Curahkan hatimu. Ya, ganggeng. Ganggeng. Aduh, ya. Wong ci adan gumin ae. Sampai desa Bengkel. Bengkel. Ah? Bengkel. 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 Ring tika ring Pejaten kuwi ya. Pejaten, Pejaten. Pejaten, ampura saged iwang matur basa Bali ya, tiang wau gen belajar basa Bali kudang bulan ya kira-kira. Ada 2 bulan. Kira-kira 40 tahun ya wonten. Waduh. Uling mara lekad situ. Nggih, ya teka ya tiang di Bali tepukin mbok rainan, ibu-ibu jegeg semere gonjreng konyang ya ke pura, tiang milu gen mbok ke pura. Tugas niki odalan di Pura Delem. Ah, pura apa? Pura Dalem. Pura Dalem ya tiang aturan ayah sareng dane jumangku lanang istri to Pak Dek ya. Adan tiang Pak Dek cilik, Tukimin bin Dini bin Ditu. Ah, mesti gitu. Nak ilah-ilah ya. Uling ija, Ji? Hah? Uling ija? Uling tuni pon mriko di jeroan pura. Sing gitu maksud cange. Maksudine apa? Asal, Ji. To mbok asal mbok teko gen nunas wedang. Ah, lem-lem. KTP, Ji, KTP, Ji. Ija. Tekan ija KTP, Ji. Di dompete. Masa di jalane ngejang KTP kan liling montor ya tai belek kok ya. Amis cang kucingin. Lho, amis cang mbok bisa ngamis iban cange pedidi kok gitu. Umah ci masa ci umah ci jo. Umah cange di jo. Iya. Masa ilah-ilah ngaba umah emang ne omang-omang apa ya tai belek ya umah tiang mriko di bypass. Ada umah tingkat telu, betene gerasa mobil tuh. Mih, tuh umah ci. Kuda mobilne tuh. Kuda mobilne? Sing taen metek cang ya. Ben liu ci lah mobil. Di samping umah tuh ada gang cenik. Tuh bo mencelep terus, ada tain sampi, tain kambing lo ditu bo umah cang di sampingne. Mana umah tingkat telu misi mobil tuh? Cang sing nawang kok kaya apang ya ngetek mobil ibane ke didi ya cang. Ada cang ci nyelah tuh. Tapi kenten ya Pak, kalau hidup di Bali rainan Purnama, Tilem, Kajeng Klemong. Iya. Kajeng Kliwon. Kajeng Kliwon tiang ten kimud ya kadang bantu-bantu kuren tiang ngalih gawe pengepuhan jiwa ya kenten. Tiang kuren ci. Lu medagang canang uling pido lega-lega. Nu medagang canang? Pidan mesuwunan jani bo ngelah toko cenik di sisin jalane. Wah, hebat ada itu bodoh kemajuan situ. Gangguan ya. Seken tuh, bola toko. Toko cenik di sisin jalane. Oh, nyinawang memang nih cang kemo liwat nih pengeno mencang apa adan toko ci? Toko toar adane di sini. Ajak amis cang ngucingin. Trotoar adane trotoar, toko toar. Cang nak ditu medagang kena cange ngadanin toko tain sampi ngudang ci ya repotan ke didi ya. Apa ya? Nyanan gedeg besang ya tengklung ya apa? Sing dadi itu medagang. Bo langganan cang uling mbah-mbah dadong-dadong to pekak-pekak to langganan beli canang jani bo meningkat. Apa langganan ci? Bum satpam né kéto, pecalang kéto bareng ini ning ting méja. Do dini medagang trotoar. Pusing banget ci nadi medagang trotoar ci lengeh ci. Jani kéné carané to. Lamun bo répot, purnama kéto laisan medagang nak alian-alian serba kéweh, Pak Jebug. Kéweh, é? Medagang canang satu hari, wai-wai to ngalih bati 50 juta kén bo kéweh. Ci bas agem ké ci medagang canang ngalih bati 50 juta. Nah, 50 tali kan beliu. 50 tali, 3 tali, kadang sepi 5 tali, dua kangguan tali tiing, tali benang. Ah, dia mesti tali tiing, tali benang. Tali tiing untuk negul ceperné pang nyak metumpuk ceperné, masa sing tumpuk ceperné ya nyanan bonung kayak ceperné kan harus tumpuk. Tegul. Ceper canang ini. Canang pang rapi. Ayo, Mbok. Wah, kalau kenjel ora apa-apa ya turu ayo, Mbok. Ngaso gén bawa bapak yang bertanding kétoan. Mungkin bertanding, Adi. Canang. Metanding. Bapak metanding, yang penting cepere nung kayak bendik, Bu, kétoan ya pang agak. Pang aluh celek bunga, celek bunga. Sing ngudiang nih. Kalau metanding kan pakai bunga, kalau ceper nung kayak ya bayune kenceng. Buat tinggal celek bunga, celek bunga, celek bunga. Nanding canang nih. Canang tuh. Oh ya, nanding canang, Bu, di duur meja canang kan Bu merapi nih medeni tong kayak ceper nih. Celek bunga, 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 celek bunga. Ya nun kurene nun nung kayak bin celek bin bunga, bunga. Apa celek? Bunga. Apa, eh? Dhuwur ceperne to celek bunga, celek bunga, celek bunga. Ceper, cepernya nih. Hah? Cepernya nih. Hah? Nak ya njait ceper, Bu, kan ya ngelah ya kaya ngaba ya ilah-ilah ceperne gitu. Tiang sing ada nyangin kembang rampe kok mbok misi kembang rampe ngono. Kembang rampene uling pidok sampe coklat tua ya warnane tuh. Ada uban langah-langah. Hah? Iki mula buang niki. Mula lengan nanding canang kemo boji. Nak tebune mbok makelo ya ngalih sampe sedia uling pidok ya. Ini sukla kan? Sukla yang penting aturan nunas ica majeng Ida Sang Hyang Widi Widiana. Ada. Ida Sang Hyang Widi Wasa. Sang Hyang Widi Wasa kan harus tulus ikhlas tanpa pamrih. Sukla penting. Nah, sida molihan seger rahayu rajeng kenak ya. Cangak bulu somi, kenak sareng sami. Oh, saja. Jelek bunga, jelek bunga, jelek tebu tuh, tebune mbok metuh. Jelek bunga, jelek bunga, jelek tebu tuh, jelek bunga, jelek bunga, bungane mbok telah. Begitu? Nu butuh-butuhne gitu. Eh, lema lengah ci, lema buang ci jang ngurto. Dak jasa lukat cang bungut ci tu di jeroan nyen. Ampura jero mangku niki nak mula buang lho tai. Jane kene carane. Udah, Min. Pang bali-baliane ya genep ya mriki ya. Tumben mriki jane persembahan yang terbaik buat dodane semeton Pande mriki sami. Apa? Gawe ci. Sendranya Tari Arjuna Wiwaha. Hoi. Wacak dua kan? Lho kan muruk malu ya. Men? Lho nyanan yen bo luwung kan biyen telepon kan Pak Wahyu nyanan kan. Oh, orene ngayah ben mai. Biyen oren ngigel dini. Oh iya, oren yen sing des. Jak main kan. Gedhe nasi sik kak glai glotne. Oh, itu di nasi. Nah, kene Arjuna Wiwaha. Ceritanipun I Komang Arjuna. Ada Sang Arjuna gitu. Tuh, Sang Arjuna paling ngengken ya. Hah? Sang Arjuna paling ngengken. Sang Arjuna nangun tapa yoga semadi Gunung Batu ke Di Gunung Indrakila. Indrakila. Digoda sama celeng. Begitu? Celengnya lumih gunung. Ah? Metangi Sang Arjuna ambet panah terang-tang dung tak ceng panah celeng langsung dipateni wong mati. Mati celeng. Mati. Monto gen. Monto gen. Oh, nah kanggo apa? Cang dadi apa nih? Nah, terserah ci dadi apa kan ci dadi. Oh, gitu. Nah, yuk. Cang Arjuna. Terus cang? Ci terserah ci celeng apa gunung. Nah. Celeng cocok, gunung lebih cocok. Nah, gunung ini kan selem-selem biru dongker kuwi nah. Amis tak Yuh, galak, galak. Jojo gumi cang igal ke dini jadi celeng cang oren ci cang. Aku malah dadi celeng mara pesu, kaus-kaus panah mati. Daripada sing milu. Nelén cang, Mak, pang maan cang ngigel, pang maan magending kéto, nah, pang sing pocol, jojoh. Duh, jeneng jelék kok sing nyak dadi céléng. Lén, lén, lén. Nah, kéné carané Arjuna pang matapa. Terus? Céléngné pang lumih gunung. Hah? Raga ajak dua ceritanipun ning swarga loka. Swarga né? Wateking Indraprasta kuwi Sang Hyang Indra. Oh, cang Sang Hyang Indra? Nah, cocok. Sang Hyang Indra. Timpalné Dono Kasino. Adah, nyebut pelawak apa mati to. Indra. Sang Hyang Indra. Cang dedari. Satuané kén? Satuané dedari nangkil. Hah? Sang Hyang Indra medil, Medal. Anu, medal. Teka I Kadék Gilang. Oh. Lho, kok ya teka ya? Nah, iya kok orang milu. Nah, benjep nah, sabar. Nah, santai, oke. Jani kéné alu sendratari. Di swarga sing ada kéné. Dedari kéné di swargan. Sing ada becing-becing kok, sing ada. Nah, jani dedariné nangkil, ci langsung medal nah. Nah, iya. Oke. Gamelané Kari wijil sira Sang Hyang Indra marwonten ing kunang sabah. Gamelané kok sing ada nak gamelin ya? Nah, Pak Wayu orang misi gamelan, Pak Wayu tak misi, ada gamelan, ada. Nah, proses. Gamelan ada, sekané sing ada. Sekané nu kondangan. Wijil sira Sang Hyang Indra. Op, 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 op. Sang Hyang Indra kok cara dongkang selep-selep. Dongkang alih dedalu selep-selep. Sang Hyang Indra to nyén? Ganteng gagah nang swarga loka wateking dewata sanga kuwi. Nah. Keleseng nah. Duh, widyadari poinganika. Nyén, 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 nah, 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 adané déwa nini. Tiang Elvi Sukaesih. Ada. Nyén adané dedarine. Hah? Kén Sulasih. Oh, misi sih. Kén Sulasih. Elvi Sukaesih. Semeng I Déwa tangkil tekéning bapa. Nggih. Mih, jegég I Déwa ni. Aduh, nak mula. Aduh, cung dedari. Pang po. I Déwa milu masih tangkil nyén adané Déwa ni. Dedarine ajak. Ajak liu dedari. Serep. Oke. Titiang Supraba. Supraba adané déwané. Nggih. Jegég masih I Déwa ni. Aduh, nak mula. Kijem gitu dari. Pang po. I Déwa nyén, nyén, nyén adané déwané ni. Lho, kok ngeliun-ngeliunan ya dedarine? Di swarga nak lulur dari liu, ci jeg protes kan, ci serep kan. Aduh. Titiang Tunjung Biru. Tunjung Biru, I Déwa. Nggih. Jegég I Déwa ni. Nak mula. Cung. Ada dari cenik milu tangkil nyén I Déwa ni. Titiang Nilotama. Nilotama adané déwa ni. Nggih. Titiang saking Serongga. Serongga. Pondok, nggih. Nah, cening kén Sulasih I Déwa. Aduh, as galungané. Lén, kén Sulasih jani. Saja. Titiang. Mapan bapa Beragi Orti Sang Arjuna nangun tapa yoga samadi ngaé kebus swargané. Nggih, jani bapa ngutus I Déwa, ngoda tapan Ida Sang Arjuna men kéngkén I Déwa. Nggih, yén menika ya tiang ngiring. Oh, ngiring I Déwa. Ngiring. Mani Supraba milu Déwa. Aduh. Ade naik. Tiang ngiring. Oh, ngiring masih I Déwa. Nggih. Nah, nama Nilotama kéngkén? Tiang sareng. Oh, milu masih I Déwa. Sareng. Nama Tunjung Biru bareng? Tiang sareng. Oh, milu masih Déwa. Nah, yang sebut kita cening Tunjung Biru ide. Hah? Nyén? Tunjung Biru. Aduh. Tiang. Mapan I Déwa dari paling cenik itu jojoh I Déwa ajak mok I Déwa pang sing makutang I Déwa di Mercapada. Nggih. Cening kén Sulasih I Déwa. Masih payu mai. Nggih. Mapan makejang adéné Déwa ni kal milu kemo ke Mercapada. Nggih. I Déwa nyi mimpin adéné Déwa ni makejang. Oh, tiang mimpin adik-adik ya? Nah. Oke. Nah, kéto masih Supraba, Déwa. Aduh. Barengan nyén moké déwané ngurus sing adéné déwané. Nggih. Mapan ajak liu pang sing ada makutang ditu di mercapada. Patut. Nah, nak kéto masih kén Sulasih ki déwa. Cening kén Sulasih tetep urus nyén ajak mok déwané I Supraba milu nah. Nah, cening kén Sulasih ngurus nyén Nila Tama dom gaé ditu. I Supraba ngurus nyén Kuning Biru. Pang nyak pangsunut nah cening Supraba i déwa. Nila Tama kéto masih. Kéto masih kén Sulasih ki déwa, cening kén Sulasih laku. Kén Sulasih tetep mimpin déwa nyén ajak I Supraba tetep koordinator. Pang sing anu, nah cening kén Sulasih kéto masih Supraba Nila Tama Kuning Biru. Kejang déwa. Sang Hyang Narada prapta. Nyén teka? Sang Hyang Narada. Pang boh. Ada, ada. Iki jadi pang di. Nyén orin dadi kita wak jak dua gén ya. Oh, ci nyerep malu masa Betara nyerep. Aduh. Kok liu nyemak gaé. Ari wijil pun sira Sang Hyang Narada. Tahu. Ci nawang Sang Hyang Narada. Uling ija ya? Yé, uling ija ya. Nyén nawang uling selingsing kaget. Wih, Sang Hyang Narada to Bagawanta di swarga. Dagang bakwan di swarga. Dah, adi dagang bakwan. Bagawanta. Bagawanta. Nak lingsir to. Man. Raosné kéné modélné. Waduh, déwa, déwa Sang Hyang Indra, boy. Berarti Sang Hyang Narada to kempes bané, oh. Adi kéto. Mara kedak, oh, oh, oh. Wah. Ada yang cang misi ngompo. Ci ngerti apa sing? Pang cara nak lingsir. Aw. Engkén carané ngaé munyi pang cara nak lingsir. Terus sing peturah cang citok. Monto ke sing ati. Nama selo kebus. Mara lebeng. To, bo. Selo mara lebeng to. Metambus. Aw, cara nar selo kebus. Waduh. Gitu modelnya maksudnya selo kebus kan. Cak langsung caplok dang. Tuk, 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 kebus, kebus. Aduh, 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 aduh. Kebus. Nah, to, bo, nyak to. Wah, coba. Coba. Selo kebus. Hop. Oh, aduh. Wah, déwa. Wah. Angkat diangkut. Aduh, aduh, kebus. Aduh. Apa, eh? Selo kebus. Iya. Marut. Marut cing orin misi selo. Eh, cara, cara. Bungut cupit iki. Engkén bungut tebel. Cara nar selo kebus, cara. Tapi seloné sing adoh. Sing misi. Aduh. Aduh. Sing misi selo. Sigra Hyang Narada parapta maharwantening swarga loka. Hyang Indra bui ngandika énak warahaken kadiang paran. Ratu Sang Hyang Narada. Aduh. Titiang sampun ngutus wetekan widyadari ngoda tapan Ida Sang Arjuna. Wah, Sang Hyang Sekubidu taler ampun dawuh. Sing mabeha ya. Kebus, kebus. Titiang sampun ngutus wetekan widyadari, mené Ratu sapunapi? Wah, yan semangka énak. Di semangka di. Apa to? Samangkana. Oh, yan samangkana setinut sira Hyang Narada. Setuju, singgih ki Ratu. Setuju. Cening kén Sulasih ki déwa. Cening kén Sulasih. Ada. Hah? Ci dadi kén Sulasih kadén. Oh, langsung? Aw. Tai belek. Nggih. Mapan Ida Sang Hyang Narada suba setinut. Nggih. Dina jani langsung berangkat ke muka mercapada. Mangkin? Benar. Oke. Kita masih Supraba déwa. Nggih. Langsung majalan déwa pang sing adi kasép tadi lah. Nggih. Ajak adin déwa Nila Tama. Nah, cening Nila Tama tutug mau déwa makejangin. Kita masih Tunjung Biru déwa. Ajak, nah, cening kén Sulasih ki déwa. Langsung berangkat cening ajak Supraba. Nah, masih kali motor déwa cening. Tunjung Biru langsung jalan ini, nah, cening kén Sulasih Supraba déwa, Nila Tama, Tunjung Biru déwa, makejang kén Sulasih ki déwa. Langsung berangkat. Eh, dodari brengsek, ci. Jani dodari nanjung jit Betara. Pang adil jani, ci kok dadi dedari mah. Udah. Cang dodari. Bangkonas bawa jani. Ada dodari selem kéné. Diolas cepok kéné. Ci dadi dedari sing dadi ngelawan Sang Hyang Indra nah. Adi sing? Pas tu cang nah, ci. Aduh. Macem-macem. Udah. Kita dedari ngisi deng karpet. Pang Sing bas joh kauh karpet. Ah, yan mangkana pang patuh ya. Kita milu masih ngisi deng karpet. Ing dajan Bang Yang menika. Cening. Sing milu tuh, sing milu. Hari wijil pun sira Yang Indra maharwantenin Indra Loka. Duh, nanakku Widyadari tumben ni dewa ajak 300. Wah, ngudiang liu sajan. Ping 300 ci melinder. Aduh. Bangko di Wisma Prasanti nas bongen. Nyén adan i déwa ning? Titiang Suprabo, Sing Sulasih karatu. Paling nas boy. Oh. Kén Sulasih. Kén Sulasih. Men i déwa né dini nyén ada di déwa nyén. Cén. Ini yang di pojok sana itu. Oh, sané ring bucu punika, Ratu? Aduh, ampura, Ratu, singgih Betara. Oké. Nika adin titiang, Ratu. Suprabo wastanipun adik tiang nomor 2 ipun, Ratu. Siapa namanya? Suprabo. Adik, ah? Inggih patut, Ratu. Déwa sing kema. Ampura, Ratu Singgih Betara, titiang nénten purun, Ratu, ungkul-ungkul ring ajeng Singgih Betara, Ratu. Titiang takut kepastu tu. Eh, saja. Aduh, sing manah apa? Men i déwa né dini nyén adan i déwa ning? Nika taler adin titiang nomor 3 ipun, Ratu, Ni Nyoman Nila Tama, Ratu. Adik, ah? Inggih patut. Men ané paling cenik dini nyén ada? Nika adik tiang nomor 4 nika, I Ketut Tunjung Biru, Ratu. Konyang adik, ah? Sami adin titiang niki. Kéné ning. Inggih punapi, Ratu? Déwa sing kema ben mai, ben mai. Sing to. Titiang nénten purun, nénten purun, Ratu, langgana ring Singgih Betara. Titiang takut kepastu tu. Tuh, ké petang sih, Bos. Lah dayan Sang Hyang Ratu. Kéné ning. Inggih punapi, Ratu? Mapan sira Hyang Indra mireng I Arjuna matapa di Gunung Indrakila. Oh, sané mangkin I Ratu ngutus titiang mangda tedun mrika ka Mercapada, ngoda tapan Ida Sang Arjuna. Boya sapunika? Pas. Inggih patut, Ratu. Kok tawang ning? Inggih titiang malunan dadi Betara. Aduh. Aduh. Lah dayan Sang Hyang Indra. Ni déwa ngiring. Titiang ngiring, titiang ngiring. Suprabo milu ning. Yén sampun titiang ngiring, adin-adin titiang buka 300 ipun ngiring, atuh. Titiang tanggung jawab. To, kencing. Wari wau mangkana dateng sira Hyang Narada. Sira rauh niki, Ratu? Sang Hyang Narada uling kaja. Ica adau tawéntan. Ih, sing ada. Tan, ampura, Ratu, Ida Sang Hyang Narada dak wau sampun nelpon titiang. Pih, Sang Hyang Narada ngolah HP. Nggih, sampun tu. Man? Pro Max. Wih, HP baru. Ida nénten prasida rauh wenginé mangkin. Nak sibuk? Nénten, Ida nak sungkan, Ratu. Tuh, tumbén ada Betara gelem endi. Yan mangkana Sang Hyang Indra mamuit ka Indomaret. Meli Entrostop men. Lengak. Di suargan ada Indomaret. Hah? Jon di suargan ada Indomaret, da ci lengah. Men ci orang ci Sang Hyang Narada gelem. Aja ni kita ci buat lengah tu. Awak kéné jadi gaé. Beli, beli jebok. Nah, nyén nyén ni. Eh, Sang Hyang Indra nyén. Cening Kén Sulas. Ai. Nyén ada. Nyén kadang kau-kau takon nama lu. Kok sengeng boné? Nah. Nyén ni. Beli. Oh, nyén ni. Hah? Nyén ni. Sing tawang. Sing nyanyi. Yé, gedé. Nyén ni. Cang Balang Sangit, Beli. Nih, tuturah. Beneh sengeng boné. Sangit nyi. Ah. Yé, nyi kan milu ngayah. Dija? Mai di jaban pura kéné dalem pané. Eh, milu. Yé, mai nang atur ayah ibu kan milu. Oké, tuh. Ah, pesuang, Bo. Jani pesu. Iya, Oh, jani pesu nyanan, pesu nyanan. Bin mani nyi pesu tomplok montor nas po jini. Mai pesu. Yé. Bepesu, Cang. Ada. Engkén. Ya, ngorin pesu, bepesu pelih. Udah aja nameless nyi pesu. Kéngkén apa pesu? Ada nak pesu makeladan. Ada. Apa? Sing tawang. Maksud yoé, pang ada ciriné pesu. Pang ada ciri pesu, imang pesu, kocok malu mara pesu. Oh, kocok malu mara pesu kéto. Aduh, ampura Ida Dané sareng sami, tiang ngocok dumun. Sejengke nih. Ngocok apa? Iya. Ngocok langsé, oh, langsé. Ibi nak ora nak. Katawang. Kén langsé, eh. Langsé, sing ada ring ngocok. Eh, anggap kowe ada langsé. Eh, tuh lengah kan. Lima kan kén wang cek, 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 cek. Pus, ya, nambe. Merokok dah itu. Nah, nyi ngenem dia nah. Meci ijo. Cang ngabang ngaliang yo iyeh malu. Cang iyo lagi iyeh, cie lagi bagi iyeh. Nyi ngali iyeh ngoncang iban cang. Nyi nak ngengah awak dadi pragina, mau tenger mana-mana mesu. Heeh. Pangena mana penabuh mengamel. Megamel. Kan penabuh. Ada sing penabuh. Tak apa tepuk ci tu? Tukang keyboard. Tak tukang keyboard kawe ngoyong di gamel né to madan tukang penabuh. Oke. Aw. Nah, nah. Ning. Megending. Aw. Megending apa? Ih, meneng. Gending lagu ajib. Hah? Katanya upacara bendera nih. Megending. Aduh, wak, dadi désa rai pesu, gending né biasa-biasa, to. Oh, né biasa-biasa, to. Ah. Nah, nah. Tunggu sebentar, ya. Yes. Cak ngamis bungut né, Cak. Biasa, biasa. Woi! Dija ada désa rai magending biasa, biasa. Ya, ya, ngoren gending biasa. Oh, udah Pak Wayu ngalih pragina kok kéné, nah. Seketo sing maksud cangé. Hah? Gending né biasa-biasa, gending kén désa rai gitu maksud cangé. Oh, gitu. Dadi gending léna. Wah, gending apa gending? Gending cara dititok-titok to. Né apa né, Cén? Gending apa adané? Rasa gebu, rasa gebu, rasa gebu. Dija ada di TikTok ada gending rasa gebu. Ada centang, centang. Magending rasa gebu né kena. Rasa gebu né. Ada. Aduh, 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 aduh. Wah! Nyet nyiken dueg, nyet nyiken dueg. Kéngkén. Rasa rindu né menggebu-gebu gitu. Layang-layang tuh, rasa gebu merindu-rindu. Medabeng. Mebadeng. Nah, nah, nah. Masak ngedenang. Ah, cuma lo. Wah. Tanjung kancut cing cara nglangseg punduk ni. Gel. Nah, nah. Lawan. Gerang, gerang. Cuci mata. Nah, itu pragat. Iya. Ada. Ini nang udiang dah. Ini udiang dah. Ini udiang udah mau tepuk tangan ya, Mai. Yé. Ada. Mi, eh. Jemak, Mi. Buka jemak. Sing jemak, Mi, matur, bener. Ah, pasingan. Udah. Mi, eh. Mi, eh. Sang sing bani né. Aduh. Jang Mi nak pantat nyi. Jok pantat nyi Mi nai. Jemak Mi, da pantat ke Mi. Uluk, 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 uluk. Macerot, nyonyo, ai. Tumbén, tumbén dia nepung ada nyonyo jalan-jalan. Bin meneng, bin nu nang nyonyo nyi. Melang nang bener memang igal tekak malu BH. Boh. Boh nganggon BH. Nganggo. Seken. Padahal nyerot di. Ih. Anu, bet cenik. Apa, eh? Ibu ngemang sama kau. Itu ini yang melekati. Tetiang, Bu, nyonyo yang sing bisa nyonyo, sila nyonyo, Bu. Nyonyo ni, Bu, gedé sing banget. Eh, sing tadi, sila nyonyo na opaknya kan bapaknya melengah. Oke. Eh, lah ati awak bola amat, bola lemeng kene. Heeh. Matur malu. Matur malu kita dané. Nggih. Nunas pangampura. Oke, teh. Ai nggih. Dua kali tiang ring ida dané sareng sami. Apa? Ai nggih. Dua kali tiang ring ida dané sareng sami. Ini becak amis cang bungut ini. Ijo nyi banyi ngorto nyi ni. Engké. Eh, nyi di gumi nanak ni. Bo, tawang. Bo, kok bukan udah mungkin cak dua nyi, mungkin ririh nyi jumah, jang kelirihan nyi jumah, do mai kopi sago, dek kedua nyi. Sombong ke nyi, lemo sombong ada nyi tau. Kemudian beli ngopak. Cang matur ring ida dané nam, anu, atén nama darsana. Betawang ké nama darsana pengasamo tu. Liya, liya, nah matur kéto, pengurus-pengurus cang jemah kéto besi malu. Engké benih. Anggih, dua gandring ida dané sareng sami kéto. Sing sedu. Hah? Sing dua gan. Apa? Ai nggih, nawegan titiang, nyi duwegan. Nawegan. Ah. Berarti cunguh jangan, ya. Jangan paling ninga. Cunguh ninga. Aja nih gitu nyin. Mangkal melang ibu naya awak dari pengayah, disiplin, melajah penuh disiplin. Yén puniki mulai jam 8, jam 8 penuh bedini. Sekeselé namanya yang apa kena repot nyi masan Rai nang kéné nah. Repot cang beli. Apa repotnya? Yé, jumah cang ada nak nganten, ada nak mati. Dijo? Di Semoy. Yé. Eh, keponakan nganten jumah. Oh, keponakan. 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 Nah. Pedingah cang ni. Apa sing dingah? Ada. Oh, keponakan nganten. Keponakan tiang nganten itu. Yé. Ampura. Né malu. Lambat tiang. Né malu keponakan né cén, keponakan né dajan umah apa né luar umah? Keponakan né dajan umah apa né luar umah? Nah, dija ta, Bu? Ya, adi kemo, adi kemo medakon. Nah, nying lah keponakan. Luar umah. Oh. Nah, luar umah, tiang. Tawang cang keponakanné di rumah to tawang cang. Tawang. Mara man jodoh. Untuk wayahné. Bu wayah saja nika. Ada muni wayahné. Aduh. Iya bunyi. Oh, mara yang nganten. Mara nganten. Ih, uli ja juang. Uli ja. Wah, montor ramén bajang-bajang ditu di Perian liun si joh nyuang nak. Yé, jumah tiang wénten pararem nika ada awig-awig di jumah tiang. Di Perian. Heeh. Ada awig-awig. Ada awig. Engkén bené. Yén jumah tiang yén nak nganten to ten baang nyuang satu banjar, apalagi satu desa. Patuh engkén cara niki nggih. Oh, sing patuh, Yan. Di laé. Sing ada awig-awig kéto. Nyuang satu banjar dadi, ngundang sing dadi. Ditu sing dadi di Sing baang nya. Sing dadi nyuang satu banjar. Nggih, yén jumah tiang baang ten nyeng nganten ten baang nyuang satu banjar. Apalagi nyuang balé banjar, sing. Iya. Balé banjar nah nyuang. Nénten malu, mirip kéné, mirip ampura Bu sareng sami niki ten tawang tiang masih mara dingeh tiang niki. Di Perian to tonang, satu banjar to satu soroh. Cara dini baru semeton pané kéto onyang sing. Aé ngadolén. Oh, ada? Ada. Nah, ya sing kéto mirip, onyang nyama mirip ada misan, minon. Aé di luar to ada masih. Oh, aduh, kéto adi bisa ada pararem saklek kéto di. Oh, sing baang nyuang satu banjar. Ngeladén sing ngidang. Ih. Ah, banjar juang satu banjar sing ngidang ngeladén. Patuh engkén nggih. Patuh, Yan. Oh, nyangkit. Oh, apalagi nyuang anu satu desa. Satu desa. Sing dadi. Sing dadi, apalagi nyuang kantor desa sing masih. Nyalih nyuang, nyuang. Nak banjar juang sing asén sing baang. Nyalih nak banjar juang nyi, nying lah kurang ukud bo mapi kena mapi sing. Ya, nyuang ko bagian ngelod ke bukit di kotan baang masih. Ini seken nih. Nggih. Di bukit. Pararem nika jumah tiang. Oh, sing dadi nyuang bagian ke daerah bukit to. Ke bukit. Ini malu di daerah bukit to, linggah to bagian apa to? Yén jumah tiang nganten sing baang ke Tanjung nika. Oh, yén nganten ke Tanjung sing dadi? Sing dadi. Dadi sing? Ulung yén. Adah. Ngajak nang sing masih baang. Kija? Ke Buleleng. Buleleng apa? Daerah Kegigit. Sing baang? Aing. Yang nyuang Kegigit? Metatu. Nah, yang begitu nyak nganten membo nah diolas nah. Di cabang nang dauh-dauh deh juang. Di depan di jalan. Cekik. Doh, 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 diolas. Cak di pasang jam. Doh, beli. Ulian anu tiang apa dana, repot nika wénten nak nganten nika pun anu kondisi tiang diturunkan, kesehatan tiangnya diturunkan. Apa? Kesehatan tiang diturunkan. Nah, malu kesehatan itu di jangan di punya nyuh, eh? Sing drop, paten drop. Gelem nyine gitu, ai. Pas kesehatan saya diturunkan, berkata-kata masih nyi. Oh, nyi gelem nih. Gelem. Yé. Ada gelem gedé, iya. Uli pidan gelem? Uli telun beli. Yé, ada sing ngorang di. Udah jangan ngorang gelem kan dong. Kan beli memeriksa aja ke dokter. Oh, tahu apa maksud cangé? Kan nanti ajak ke dokter. Bawa ke dokter. Bawa. Engkén orang aja dokter, ya. Takon dokter, "Pak Dokter, Pak Dokter, tiang gelem asan niki, Pak Dokter, napi ya sakit tiang, Pak Dokter?" Ke tiang, tiang dokter, dokter pirsa, tiang ken dokter, Bu, cek, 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 ke tiang, ken betne dokter. "Dé Rai, Dé Rai, anu sakitnya ringan, Dé Rai." Agak ringan. Oh, ringan orang sakit. Ringan. Oh, begitu. Perlu sing nyi opname nyendé, ke tiang. Oh, ulian gelem nyi ringan, sing perlu opname. Cukup nyi rawat jalan ke jumah nyen segar bunyi gitu. Oh, karena gelem nyi ringan kan sing perlu opname. Ulian rawat jalan. Boleh gitu. Boleh, tiang. Udah ke jumah? Langsung jang beli koral, semen, pasir. Apa tetambin selang, cetok. Nenek malu nih. Ompreng. Nah, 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 nenek malu, nenek malu. Nyi gelem nih. Gelem. Yén magelem nglek-lek meli pasir, meli semen, meli koral. Hah? Anggon nyi geno. Coba anggon cang luluh kan ada jalan nih bongkan, coba plecer. Cang ora ngerawat jalan, cang. Aduh, aduh, aduh. Engké. Aduh. Engké. Oh, dari nyi ngerawat jalan. Oh, ada jalan bongkang, tuh plecer. Plecer, cang. Kepidan nyi ngerawat jalan. Ketelun. Seger. Nu cang gelem. Coba lantas kéto kudiangi banyu, kudiangi banyu. Bén, cang kemod sik dokter klompen. Apa? Klompen. Sing seger sang bana. Komplain, klompen. Oh, komplain cang kemod. Pak Dokter, Pak Dokter, kari nika tiang gelem, Pak Dokter, ketelun tiang ngerawat jalan, nu masih tiang gelem. Kénkén kena, Pak Dokter. Cak ngamis bungutnya. Mau gedeg kénkén bener dokter. Nah, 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 jani kal bangsa nyi catetan obat beli di apotek nyampengan nyi seger. Baca catetan obat. Banget yang catetan obat. Apa tuh? Serep. Hah? Serep. Catetan obat. Serep. Resep, serep, bungutnya. Resep. Resep. Coba bang cang resep. Kata, "Nih, imbong cang nyi apa adané? Sirup, minum nyen jumah," kata yang. Oh, misi sirup. Sirup. Begitu lantasan? Mulih, cang. Oh, langsung mulih. Mulih, antar jumah langsung minum cang sirup. Pang énggal. Pang énggal seger. Sap kan ada tulisan di kulit sirup. Apa? Dikocok dulu sebelum diminum. Begitu. Kat minum cang malu, Yan. Kat sing kocok cang, Yan. Kénkén nyocang dia. Aduh. Langsung minum nyingit. Langsung minum. Men sing kocok nyi. Aduh, men kudiang men jani sangit. Jani kocok yuk. Udah. Kudiang nyi ngocok beri tengah basang nih. Sing yo ngolahnya. Seger. Hah? Seger. Sing masih seger. Masih cang gelem. Demen atin gelem masih nyitung. Alah, dah. Begitu lantasan? Gedeg basang tiang, Bu. Jak kurenan cang ajak cang kemo. Pang sepalan ya. Ajak kurenan jadi kemo? Kurenan cang ajak cang kemo. Ah, begitu? Pak Dokter, Pak Dokter, tiang kari nika jeg gelem, Pak Dokter, mangkin kurenan cang ajak cang miki, awas yang seger, kata cang. Wih, begitu? Ya, awas cang seger. Bener toh? Bener. Opak aja tadi nih. Oh, opak aja dokter. Dokter. Oh, begitu. Sing tawang tiang kurenan cang mangkodo dokter. Engken. Dokter ditu. Cang dini. Terus? Kurenan cang durin cang. Engken nih. Kene yo kurenan, "Pak Dokter, Pak Dokter, niki kene." Aduh. Pak Dokter, Pak Dokter, kurenan tiang kene. Begitu. Ngerti, Pak Dokter. Engken bener. Oh. Ada. Oh, begitu. Takonnya cang ke dokter. Engken. "Derai, derai, nyi kene, nggih." Apa artin kene, Yan? Sing nawang kene, nyi. Stres ya, Rang. Apa? Stres. Stres? Wih, satu macam aja, Pak Dokter tuh. Waduh, satu macam, macam-macam. Nah, di dia, nah, periksa. Yang di dia, no? Satu macam. Yang ajak liu? Macam-macam. Ada. Sing dia keto. Melengah nyi adane to. Melengah adane nyi. Kengken carane pang seger ya. Yang nyanyi seger, penyanyi seger, terus yang itu pola makannya harus diperbaiki. Oh, pola makan. Harus makan makanan yang mengandung gizi. Oh, yang mengandung gizi. Benar. Modelnya? Mengandung vitamin. Oh, vitamin. Vitamin apa, Prada? Ah, vitamin A, B, C, D, dan lain sebagainya. Oh, gitu. Ngalih vitamin itu di buah-buahan, alih. Di buah-buahan. Oh, yang alih nyi vitamin A, ala di buah ane huruf depannya A. A, apa modelnya? Apel. A, A, anggur. Ah, topes dua kok. A, napi A, Ben? Apel, apel, anggur. Anggur, Ben, A, apel, Ben. Sing, terus apel. Terus, enak liu apel. Ben apel, Ben anggur, Ben apel. Liu. Vitamin B. Yang vitamin B. Ada di buah nih, huruf depannya B. B. Contohnya. Apa? Biu. Ah. Bangkuang. Bangkuang. Blueberry. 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 Oh, blueberry. Maksudnya pesu lu ngono ya. Bak B, B, bakwan. Sing buah-buahan tuh. Sing. Begitu vitamin C. Ah, vitamin C niki nih masam-masam niki. Ah, ini masam-masam. Contohnya cerlagi. Cerlagi, cocok. Cerme. Cerme, ya. Pas. Celimbing. Ah, apa? Celimbing. Ijo ada buah celimbing. Ye, buah nenek mabucu tuh ada anak celimbing. Ye, belimbing, celimbing. Oh, belimbing. Ada ben, Bu. Apa? Buah jako. Apa tuh? Celuluk. Ah. Beluluk. Melengah. Sampai itu harus makan ikan. Oh, makan ikan. Oh. Cang bo makan ikan ya. Apa? Hah? Apa? Meli lele busan. Ijo. Meli lalap, ah. Udah lalap nih. Hah? Meli lele. Dia. Dagang lalap nih. Nyen. Nyi. Oh, cang. Cang meli lele. Kengken banyak meli lele. Mas, Mas, saya beli lelenya satu ya, Mas. Pahanya. Ada. Dija ada paha lele. Yé, coba beli ayam goreng, pasti takon, mau paha apa dada, Mas? Pasti tiang. Man? Cang mau kita kan pahan lele. Kéngkén bener dagangé. Bingung dagang. Oh, bingung, Mas. Lele né matah cang abang. Kéngkén bener. Mbak, Mbak, mana paha lelenya nih, Mbak? Kata cang sing masih ngerti. Kéngkén bener. Loh, kok saya yang ditanya, yang punya lelenya kan Mas? Di sana saja nah benahin, cang ja pernah paha né kakak tiang. Benahin, nah, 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 nah. Begitu kéngkén dagang. Hah? Ya, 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 anu, ya, ya, Mas, saya goreng lelenya, gitu. Goreng lele langsung. Goreng lele, goreng, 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 gitu. Lebeng lele. Lebeng. Ini, Mbak, lelenya sudah matang. Oh, begitu. Ya, ya, makasih, Mas, kakak tiang. Jemak cang lele. Maknya lele. Kalau makan cang. Betul, betul. Baru ko makan. Engkén. Kumis sing misi ya. Aduh, kumis sing misi. Coba, Bu, meli lele sing misi kumis, kéngkén perasaan, Bu. Berarti lele cacat yang bang tuh, Bu. Mas, kecang. Mana kumis lelenya, kok tak ada kumisnya, berarti lelenya cacat ya, kecang. Wih, ngejar, Mas. Dikit cang yo. Jejeh dén yo. Jejeh dén. Engké bener yo. Isi ya, cang. Aduh, Mak, maaf, Mak. Lelenya perempuan, Mak. Aduh. Oh, nak lele sing anu, sing makumis lele lo lah. Itu carane. Itu carane, Bu. Oh, yén ada orang lele. Lele yén goreng lelene. Yén nu ngatut kumisne. Berarti lele moni, Bu. Yang keles kumisne? Lele lo. Oh, pas, pas. Katiang jang. Engkén. Ya, ya, Mas. Makasih, Mas. Kalau begitu, begini ya. Hah? Eh, ada begitu begini ya, Dena. Kenanya ngomong, engkén. Yén cara Bali, yén kéto, kéné nah, kéto. Yén kéto, kéné nah. Kalau begitu, begini ya, kan kéto. Ngerti, nah. Aduh, nah, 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 cang ngerti. Yén dot nyi seger sing kéto, sing olahraga, jadi kéné carané. Yadnya bu mau jalan, dini di Pura Dalem, pandai. Dadong nak orang atur ngayah, yuk. Kéto. Au. Kau nya. Kau dadong mau? Ya. Gelut ya. Dong. Dadong. Wah, nyi dadong gelur-gelur. Kéngkén. Aduh, jadi gelur-gelur nyi kesemeng nyi gelur-gelur sing pesu ya. Aja kéto. Iya, dadong tuh nak pragina. Iya saja. Dadong tiang nak pragina. Uli tengah basang méméné baat. Apa? At. Apa benar gitu? Seni. Oh, bahasa Inggris tuh. Ada nak teko. Ih, dadong. Sing cang. Iya. Cang kono dadong ci teko. Dadong kan kondén teko, ya nébo teko ya tiang. Tiang listrik. Ndak ngakon dadong. Mungkin. Do malu-malu nakon dadong. Nih, kene. Uling tunian ya dingeh ya nyangkik-nyangkik ya. Keneh ya pun duwegin. Keneh duweg. Né inan cecimpedan wewangsalan beblat badan sesonggan. Wah. Peparekan cecangkriman apa. Bisa, Ci. Loh. Nek onyang ki orang di Marot tuh bisa, Ci. Gadang-gadang buah bonine. Hah? Boni nguda to. Ye. Aduh. Cici ngorto dak ada tau. Maksud cange ngetes nih. Oh, tes iya jadi. Hah? Apa kates? Apa kranane cicing ngetel posne? Plih. Adi. Hah? Cicing rabies. Plih. Wah, cicing gelem to. Plih. Cicing buang. Plih. Krana cicinge sing bisa mekecuh. Ye. Cicing apa mekecuh? Ngeyen ya bisa mekecuh kan sing bang sampai ngetel. Mara bok kan bungutne bok kecuh. Cicing mekecuh. Nak cecimpedan cang lah kanggo ya kena cang ya. Itu nah cang lah simpan masih. Nah, apa? Apa ada cicing nih? Cing. Nah, cicing kudu batis nih. Pat. Majalan meneng kaja, ke dajane kel belok kanan, bin kudu nu batis nih. Konyang abo batis nih. Konyang abo. Yen konyang abo papat. Pat. Pelih. Lho. Oh, memang nih batis nih kingsanan besik ya. Wah, ada nang kingsanan batis. Nawang ya di warung. Batisnya mah kaki olah dah. Sing. Onyang di dilah batis nih. Bin pat. Pelih. Bin kuda. Bin telu. Lho, kok bisa bin telu? Hah? Apa ngencah? Kowe nak kalau mau jalan, kengkene ngencah. Kene nak mau jalan ngencah nih, Cek. Ngeng. Bin kuda nung? Bin telu. Kok bisa bin telu ya lengah-lengah? Ih, angono leting ke ya bin sik. Engken ya? Mau jalan jadi ngajarang. Kalau kipak kangin jadi nih, seret. Ada terak tengah kelot. Kan langsung pasang leting. Ting, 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 ting. Biasa kita tomplok terak, Mas, nih. cecimpedan tai belek wah. Masa ada cicing ngleting kok kene wah. Apa yen kene pejalane tuh cicing mejonin plastik tuh. Cang lah cecimped apa sing kena cang orang. Ci bisa. Lho, nah, apa kranane siape suud ngamayeh nyengenget? Plih. Konen nama saut ci. Mbok kemik-kemik bungut ya. Konen. Nah berpikir no. Berpikir. Pang liu lah nang mayeh. Plih. Banyak tuh nih ya nih. Plih. Siap, kiap. Plih. Suud ngamayeh nyengenget. Oh. Suud ngamayeh nyengenget. Ada gitu? Nyengenget tuh ya nak berpikir ya. Apa pikiran? Suud ngamayeh kok sing tan ngencah lah kok gitu. Wah, dia siap berpikir ngencah ya. Makanya sai-sai ngamayeh ya sing tan ngencah. Oke. Tuh pikirin kan ya, nak cang lah cecimpet nah. Aku kena cang. Nyi, bisa nyi. Coba nah. Apa nah, sih? Masalah siap deh. Barang pikir jebos niki. Wih, wih, wayah nih. Dijo siapa medem? Wah, halo dong. Iya. Aduh. Di Bengmang nih. Eng. Dur temboke. Sing. Punya Jepun nih. Eng, sing. Di bale dangin. Sing. Le dauh. Eng. Di kandang nih. Hah? Di kandang. Hah? Dijo. Sing. Hah? Dijo. Siapa medem di kenahne? Loh, hah? Adi di kenahne di. Kenahne medem, kenahne sing yang benyo anu. Ya, ya. Yang lah kena dijo na sing medem tuh. Dijo ada simpan saklek bangko kene. Sing ada mendidik yang bedik ya kene carane jane Dek Gilang. Nah, bensin nah. Apa? Bensin, oh bensin. Nah. Nebak apa yang mau jujuk yang medem? Yang negak ya mau jujuk. Oh, mabading. Mabading kana. Nak mabuk. Sing. Nak negak sepeda nuncep di carike. Sing. Aduh. Nak nelayan pandega ngalebe. Sing. Yen mau jujuk. Ya mau jujuk ya medem. Yen nyongkok. Yen negak ya mau jujuk. Sing amang. Apa tuh? Lolot cicing. Ada. Eh, jelema bangsat ibo lolok cicing apa nyi mai ke jelai? Eh, amis apa bungut ini? Yen majujuk, yen majujuk. Majujuk ya medem. Yen negak. Negak ya majujuk. Adi bisa kita di. Ada sing dan meracang cicing nih. Nah, nah, engken, engken. Ya coba cicing majujuk. Majujuk. Majujuk kene. Oh. Kan medem. Yen ya negak. Ya negak kan majujuk. Eh, pergi no tai. Asal boyo mesuan cimpedan bawa gedebek basang cang mah. Gedang gitu lah, gedang. Telah ji ulah-ulah nyi bon ini di jelai ya. Sana apa ulahnya ame kayak lolok cicing apa nyi mah. Dek Gilang nih, Dek Gilang calon pregino nih. Meh, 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 malu, ah. Meh. Meh. Nah. Kenalan malu. Ya, Cuk. Jah, nyen adane, nyen adane. Kadek Gilang Monto kan? Sing lah ulah-ulahan adan ben bedik kan? Sabar, sabar, sabar. Jen lagi, ada merap kemo. Jen lagi ngantem ke sana nih. Kelas kuda apa? Dija masuk? SMP. Apa SMP? Bungut je. Kelas satu apa? SD. Oh, SD. SD itu singkatan dari apa? Gampang sing. Lah. Padahal yo sai-sai ke sekolah SD. Lo besaut dia. Apa singkatan SD? Nawang sing. Nya apa? SD singkatan dari sekolah dasar. Nah, sekolah pondasi ya, Dan. Loh, tadi sekolah pondasi. Dasar. SP itu ya. Oh, SP. Sekolah dasar kelas 2. Pang kuda sing naik. Wah. Adi pang kuda sing naik. Naik, naik terus oh. Suud kelas 2, kelas kuda? Kelas telu. Nah, suud telu kuda? Pat. Nah, pat. Kalau bahasa Inggris. Nah, kalau bahasa Inggris. Bisa bahasa Inggris petekan sampai 10 gen? Sing. Nah, berarti jawabannya jujur. Nah, jujur, sing yo. Bisa. One, two, three, four, nah, ada dua. Four, five, five, six, seven. Seven Up. Ah, Seven Up, Coca-Cola nyamane to. Ah, sing, pang tawa kenyon. Man hadiahnya nah, man hadiah nah. Siapa nama Presiden Republik Indonesia? Prabowo. Yen? Prabowo. Prabowo, tepuk tangan buat Dek Gilang. Ah. Ah, mana dia? Mé duang tali. Mé Ratu, ci nak malah gati ci. Ada nak duang tali, baji. Aduh, wé nawang sing pis duang tali né. Nang ngoyong malu, nak ngoyong malu, Dék. Oh, ya, astungkara syukuri gén, Dék, ya. Ya, bedik man rezeki sing kéngkén, sing man kéngkén, gitu. Jadi pertanyaan ya. Nah. Nyén adan bapaké? Singkrek. Ratu Betara tulah idup, Ibu. Sing dadi jabat kén guru rupaka to. Ci matakon to, apa bener agané? Meh. Apa bener gila, apa bener mesti takon nang adan bapak. Bener, patut nggih. Nyén adan, nyén adan, hah? Nyén adané? Singkrek. Ah, sing kéngkén man bin hadiah. Meh, coba, coba. Luar biasa. Ben, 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 ben. Adan kaé nyén? Hah? Nung lakak. Oh, oh, hah? Nung. Nung. Liu. Liu lah, Kak, liu. Oh, nu besik. Oh, nah, nah, yang penting seger, Kak, ajak nyo keluarga seger. Nah, rajin sembahyang, Trisandia, ya. Dadongé nu. Apal, apal Trisandia, apal. Bisa. Tai blék orang busan terus orang nah, nah, nah. Trisandia sing tawang ya tai blék. Nah, nah, melajah manis sing kéngkén dia. Coba belajar berhitung jani nah. Coba nah, nah. Ini kuda. Benar. Monto kan? Oh. Monto kan? Ben man hadiah. Ben man hadiah. 10.000. Kuda dadiné jumlahné to, pertama duang tali, mbok kéto limang tali, mbok kéto 10 tali, kuda dadiné. Nah. Sing dadi ngoring. Nah. Man bocoran, nah, timpalné ya man bocoran. Nah, 20 kurangi 17 kuda. Mbok. Nah, mbok mekere pesu né. Duang dasa to. Sing genit. Yé. Ada cang nyemak 20, Ji. 3.000. Ah. Waduh. Pas, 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 pas. Silih siu sing. Sing apa, Ben? Cang bisa buang meli lengis penyet nih. Kadung bang ya, nah. Sing dadi kéto, Ci, lewat lengah, Ci, nak. Emang kudiang, men. Nak cenik to. Coba lho, luar biasa niki. Ingetan tetep melajah, rajin sembahyang, sing dadi ngelawan mémé bapak rama. Anak kelihan tuh setata dihormati, melajah apa adané metata, gitu, suka bedik ya, nak. Ya, berpikir ya to apa ya, petang lemone gitu itu. Nah, yang penting kawigunane ada kan gitu. Tutur bapake dengan. Nah, ya. Yen salam, mani salam saja bapak nah. Ya, nak, yen ada bapak. Ah, sing grege. Yen mani-mani kengken ya, inguh ati jumah melali ke Kutuh nah. Ah, kalangan anak angkat. Ah, angkat kaki. Luar biasa, len bagus, len dueg. Meh, pis Pak, meh, ulian. Sing. Sajan ulian tuh kengken. Lembut polos tagih sih, ben, ben, Nih, Pak, nak rahayu nih. Ah, Pak, kadung buung meli lele yang di. Ulian tresnan bapak gitu. Nah, nah. Mau dadi, Bo. Orang makasih, nah, makasih. Sing dadi medagang, sing dadi mabuk. Nah, awas mabuk nyen medagang. Mabuk nanu cenik. Gos nih kuda minum arak. Wah, sakan. Wah, 10 botol. Ih. Konyang puyung. Oh, botol-botol nih kan. Oh, botol nih kan pun. Terus sing dadi itu gugu terus sing dadi minum. Pak kan belum mereren minum. Mereren nih kan. Bapak mereren minum. Dijo dah nak mereren, tiang dijo nak minum, tiang ditu mereren gitu. Nah, ini duang gelas, telung gelas kan gratis. Maka sing dadi nak mabuk. Ah, nah, kalau minum boleh, jangan sampai mabuk, tetap kontrol. Betul. Pang sing nyanan merugikan kita sendiri, merugikan orang banyak. Yang toleh tuna-tuna jani ada minum apa tuh, bir, kata tuh minum kelas atas tuh. Kelas minum bawah apa? Tuh. Boleh, Cang. Tuh minum minuman kelas bawah tuh. Bir, arak, whisky, tuak tuh bir minuman kelas bawah tuh. Oh ya, ketunun gedek cang. Dadong hijau. Cicak ngorto, jangan ngurusan dadong ya. Padahal cang mbok mati. Ada, cuma dengah. Kau dadong. Nah. Dong. Kau ning dong kau-kau. Nih, gamelin yo. Oke, dadong, dong. Gamel, gamel. Ada mau bisa demen ngigel. Ningeh gambar gigis gén, Bu, dadong tiang cak mongkeng gelem né. Ketelun opname gus né. Ada ndak gambar di samping né cak ngelejak bangun seger. Nah, pragina, Bu. Baru teh baru gambar, Bu. Ipuan cicing makerah di pempat. Cicing makerah. Ada cicing makerah, ya jak mau jalan di apa langsung turun uli di motor ngigel rejang renteng yo. Nah, pragina, Bu. I telun. Telun, telun, telun. Ngalih saang ke tegal, Bu, dadong tiang. Ada danyu ulung krosoak. Langsung ngigel cendrawasih ya. Nah, pragina. Ibi, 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 ibi. Ibi. Wah. Cekuk kai bong ibo nyén. Engkén ibi, engkén? Hah? Engkén ibi? Ibi ada nyu ulung. Begitu? Ya peteng ngoyong. Ngigel. Apa ngigel? Engkén? Ulung nyu pingsan ya. Kadang cang sakti dadong no. Gambalin dong. Asal bo dingeh munyin gamelan, dingeh nak magending. Biasane subayun yo. Subayun. Om Awighnam Astu Namo Sidang. Sembah bakten titiang dahat suci. Ring Sang Hyang Pramata Rasa. Wih, wih, apa-apa yo. Wih. Aduh, beneh demen atiné magending misi masangkilan. Cihna gumi Landuh. Engkén? Asal bo nyak mayadnya, apa bin madan Pura Kawetan. Yang alo-alo ngalap melon di sisin jalan ada melon. Punyané ada? Sing ya ada. Ada. Kosné pang kutus ada kajong lot ada sing melon ya bo jani kan ada. Halo, banyak abang dadong sing apa mulai nah. Pang ada nunas lungsur karya bendan benen itu maget nah. Nada alé ja i Pan Wahyu ya ganggu. Sing ingat Pura Kawetan belut sing i. Engkén? Kal kasar kéné aspal lah. Aspal, aspal baru nih dong. Oh, baru nah Kang Wang gitu. Bo pembangunan Tabanan bo luar biasa. Jadi itu ngenteng jero pandai nggih. Ada marut lun tiang orine. Sing ngateng nyamu pandai belut sing pun mai. Dadong nak sebenarnya ke luar negeri nih sebenarnya. Wih, luar negeri. Ke Israel. Wah, gumi perang ditu. Kau mau pang suud ya mau perang keliain dasne bahasan. Po ya gaé jelema matiang bom satus satak mati. Nah bang bo nak ditu makerah maperang ben rudal raga len dini makerah talenan aja ablakas tak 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 tak. Ento lalu mebat mebat. Ring padewasa melang para jana nenangon yadnya suci. Rikanjekan rahina mautama nyanggra yadnyane niki purnama kedasa. Sambil pijit refleksi maro. Di aspale. Halo, ngesang lenyet, lenyet, lenyet gitu. Lenyet gitu, asan ke jantung, asan berarti sakit jantung deh. Nah, yen. Nah, yang penting nu ngenah seger, yang sing sakit-sakit sing. Wah, dadong kan bo ingin hidup 100 tahun lagi. Woi. Yang tadi take pangkanti uwug gumi nu hidup keto karena kalau jelek mesti terus hidup gerayang-gerayang di tempat pules sing mati-mati yo. Liu sengsara. Liu sengsara kok sing kata. Balé Banjar Temu Wirasa, Banjar Adat Jelaé Désa Sudimara Tabanan, seka-seka truna truni santi. Suara kita santi posyandu kenyeri. Adi apal ya, adi apal. Tuh, pacul itu. Oh, wah. Kakin bau maco. Adi encang ya apal. Lengkap ya ngelah seka gong remaja tuh. Posyandu. Ada kok kan seka gong remaja sing ada seka anu sing ngelah. Ada, sekané ada. Ah, orang nah bersumber né, orin kan abang doang truk, bang penabuh tuh. Tidak dong pergi, nah, udah juga mitaban ke Denpasar, Klungkung, ngalih telung truk, telung truk bang penabuh. Kayang né bén makarya, apa penabuh jerong, eh? Gratis, mayah, sing. Wih. Iya, yan bo seger perlu sing mayah, bo bakti ring Betara Kawitan saja, gitu. Saja. Yan bo bakti ring Ida Betara Kawitan. Tawang ci. Inggih. Asing tinandur saur mupu, asing ginawe labda karya gemah ripah loh jinawi dirgahayu dirgayusa. To né abdina batakonang, kuda lah ling 3 bulan ayahné, apa tawang ci? 3 bulan. Jak 20, 24 ini nyekén tuh di luar bén 12, oh. Nyidang makarya gedé kéné apa kadén melaspas, menempat daging. Ulian semangat, eh. Inggih, padudusan agung, caru gelar 11 tuh. Udah kadén lampis takon mah. Udah lampis. Yé. Udah sana nah. Ada, ada. Asing kena ban metek. Kadén nak tawang kan ya. Iya, nak dasar mayadnya ikhlas, yan bo ikhlas, mitung sing kuda jen lahang, oh, gitu. Yang penting segar, gitu. Jak makejang, pakedék, pakenyung, warga pandé, gitu. Cuma ada dong di bengkel nama gonggang, kan, nama pandé. Pokoknya keras-keras tuh, kalau nak memandé, ya dadong memotoh mak gaé, gitu. Sing ya benyah gaé tuh, yang banyak kéné nangun yadnya, pasti ke rahayu seger malu alih. Kan entan nggih, dadanan sareng sami nggih. Oh, yang penting semangat ya, onyo. Maduluran antuk. Ring Nyanggra Purnama kedasa. Wéh, gitu. Wéh, lo, mai mau balik ngujang itu, jos aja. Bakang ibu aja kéngkén pada néné nyamuk pandé nak polos-polos. Mai lo. Eh, nak Gusti Biang tuh, loh, loh. Iya, jauh tabanan, aloh, loh, gitu, loh, aja gong. Gong, gitu, kadéna pada nak agung tuh. Iya, tuh, gong. Kayak melali nu, gitu. Kadéna agung, padahal igung. Oh, gitu. Nah, do ketang tuh nak madan kasto. Ragané manusa pada, manusa patuh di gumi nak geginané ngadang melén. Yén pidan geginan memandé, pandé ngelah. Oh, saja. Yén nak perang lah, nak kesatria pasek ngelah. Yén nak raja pidan Cukurda, nak agung Déwa Agung. Itu dongosné. Tuh, sina bakti keng kawit. Jani manusa pada. Tuh. Yén ada bupati sing ya, bupati pernah, sing mungkin tuh. Oh, gitu. Cina bakti ring langit leluhur, sira Ratu Gedé Pandé, sira tumedun, oh, sira pandé urip bosi. Sang Hyang Indra Abisama. Jeneng Kén Sulasih. Suwa to sing tau. Isi sing dari Kén, apa tawang, Cek? Sang Hyang Indra to. Sing, nah. Itu bagus pandé. Tumedun, puh sira, pandé urip wesi, maring jagaté menadi sira Ratu Gedé Pandé, Brahmananira sira Empu Brahma Wisesa. Duking uni ngungsi jagat Bali puna rauh ring alas Jamburana, kapetengan kabelet tenemu awan. Padawang, Cek. Oh, gitu. Apan? Sira pandé weruh ring gento pinarah pitu. Dasa aksara, panca aksara wenang, puh sira nyiwa raga sakti mawisesa. Itu nyiwa raga itu? Ah, dugas kapetengan. Ida Sang Brahmana sing nyidang nepung jalan. Di Jambrana. Jamburana. Tuh, Bo. Jani kan dadi Jambrana. Kita yang mirip jeneng nak pidan Jamburana di lontar, eh. Nah, witné. Lao lontar sing di Jamburana, Ida Empu Brahma Wisesa. Ngiyeng ngaskar apa dan ngerdana Ida Sang Hyang Brahma Pasupati. Mijil geni awor akasa lawan pertiwi, medal senjata tetelu. Né, ngarupa. Bergawa, Senaka, Paksi Kuntul, nah, dén nak masaut ci kunen pragat. Bergawa, Paksi Kuntul, Senaka, né, bawa sida Empu Brahma Wisesa. Panjak-panjak Ida, Betara Dalem jani né angon ngapas. Pang sing nyagereng mantra kan Brahmana ring unjal talasa pangket bor né pangaduk peluh ragané né abas penyanu jani alasa kéto. Senjata itu? Ah, yén bo kéto ngujang bandan kéné. Kok Ratu Ibu pandai kan lung turung mriki ji mantra kan, nah, jak pragateng mani Ratu Betara, neng, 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 pragateng pang ada masih ayah apa tuh, misi bala gantung. Bala bungkah. Bala bungkah. Majajahitan ling 3 bulan. Obak yén meli banten né paling sing boji 1 M pun né. Oh, kéto dah. Ayah pang ada beluh sing kéto. Ah, sambil ngigel nutur benjep nyaksi ningang kéné bang, suka bedik lep. Igel malu bin. Pang tawang apa keranan pandé, pang sing jadi pandé nak sakti, ngorang sakti kan sastrana sing tawang. Oh. Nah, sastrana apa kerana? Apa? Weruh ring genta pinarah pitu ang sastranaya, apanano kang bisa mandir Sang Hyang Parama Wisesa, sira pandé nyungsung sira Sang Hyang Brahma, sangkala do Brahma Pasupati. Yan pandé ngaé uwa galah. Oh, kata to? Iya, do kengune carita Bratayuda, Drona, Brahmastra, to, picanda Sang Hyang Brahma Pasupati nguwung gumi nyidang pada wanti. Senjata ni do. Aw. Tuh, jani implementasinya rudal di Israel tuh nyidang. Weh, wah. Macamnya ngaé to. Terus semeton pandé ngaé to? Semeton pandé di Israel tuh ngaé to. Oke. Senjata perang. Kepona Kak Simpra kelatna kemo. Oh iya, oh iya, apa buruh kemo? Oh, berarti misan ya. Dia dua kan yang lah mémé katanya. Oke, to. Aw. Oh lah mémé ya, mémé asli ni Intan gitu. Mémé Dadong ya. Mén Simprak gitu nah. Nah, iya nutur gitu marah to. Wayahnya nah seni. Nah, dok keto nak pekardin pengenan Sang Hyang Widi Wasa sing gitu manusa manusa utama nyén jen numadi ne kan ngeleri di sing gitu. Solah alon nyek nayang bakti. Nak memuyung nyén kén ngenunge wénten karya pené cang nak nyama pandai aja masih saking bengkal memuyung apa sing. Iya, ngaku ké nyama pandai mau talang dong mai. Ini isina mah nak Ridho Ratu Ibu sering ngenikin ning. Oko jak makejang, yan nangun yadnya, pubin muspa kéné nasi co puyung kena do nagih apa-apa. Men dong mai kéné. Yén cara wadah memuyung antar aluh Ida Batara ngicén panugrahan. Men jani dong. Kena do liuk nén lu. Puyung kena nangun yadnya. Hah? Oh, moreh ngapa? Ada dadong memuyung ini mai. Nyak dimulih kan jén kan. Ada kemo lah bulan. Nah, apa aja patut jén gitu nah, sing ada pipis untuk nyén melon. Nyuh doang ijang nak payu masih nyén sing. Nggih, sira peseng nih. Desi. Lengkap anak mén Desi. Desi, ya, yang Desi. Pidan simprek gitu. Dadong rerod, pekak rarud. Zaman Gunung Agung meletus lekat, ada linuh gedé, lekat panakné igejer gitu. Jadi boleh nandah nih. Nih sepalan ngayah kaseken ngigel tekang sing to apa. Engkén? Sida ngayah ke griya. Ring griya dija, griya buruan. Oh, griya tatasan ngiring Ida Sri Mpu Nabég, nggih, tiang sering ngayah rika, nggih. Sareng nggih. Tiang cadang macam. Pengusul misalnya. Wong reres nyi. Nak ajak apa sih? Nah, nah, mula ajak nyi. Nak balé-balé pun tujuané raga pekedék pekenyu. Kadang nunas ica, pang nyak ica kedék, jani pupuh pragat, yadnya kepuput olih Ratu Ibu nggih. Sampun labda karya nak bekat ditu di penatih, pragat ning jani dadong ayah. Angkan nada alih kenang wahyu ling ya ganggu. Nggih, kénten. Sekirang-kirang lungsur nggih, ampura tiang nak tambet, yén ada lebihné bungkus nggih apa. Ada. Nak bok né siapin to ditu banyak bungkus ke mobil lah bok. Nak nasi katak. Nasi kotak, nasi kotak. Nasi kotak. Pin mani ada nasi nggung. Eh, coba nasi kotak. Wis. Wis. Udah dong. Gaya gaul men-TikTok, ah. Oh, gitu. Terus kéné kan aja, Gus. Iya. Kita menghibur bersama grup Dodok Reno. Dek Cilik, Balang Sangit, dan Pak Jepun. Woi. Duh. Duweg dadong nyangkuak mik, Bu. Tenang, Pak Déwa, aman mik sing ulung sing. Duweg dadong nyangkuak to. Ané mara mik ibi nyuh ulung kecangkuak. Nyuh maijangan. Eh, nyuh makikih. Ada. Bungut kanggo nyangkuak ke misi klepon keamanan. Klepon laklak sarai gitu isine. Kama gending, Dek. Oh. Mabet, mabet. Nyelekak klepon. Ah, udah mau kecuh tadi dong. Eh, udah mau kecuh karpet nih. Iya, mau gelak. Oh, resem dadong nih. Cang nawang kebersihan lingkungan kadén ngawak makecuh. Jorok. Karena mari kita jaga kebersihan seperti pengendikan Bapak Wakil Bupati Made Dirgo, mari kita jaga kebersihan, jangan buang sampah sembarangan. Buanglah di tebo modern, kadang-kadang dipisahkan antara sampah yang plastik non organik residu dengan sampah organik itu. Dipilah-pilah. Gitu, nenek mani duduk nenek. Kadang makecuh kan sing bani ngawak kagelak tengkanan. Resem. Kadang ngelak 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 dadong aja iya repot. Ajan lemu iri ci kang ide meh tatak bungut tuh. Aing, aing, cang udah ide bos. Song. Mayan. Apa mayan ngut ci? Oke, nying ide, nying ide. Eh, boya bang. Kan magending dek pang sing serak munyi. Oke, itu. Ayo, Gus. Hai sayangku, hari ini dadong cantik, cantik lagi bidadari, bidadari uli Prajapati. Hai sayangku, aku kan lagi dadong, seperti seorang ratu yang ingin dimanjakanmu. Emang lagi yang manja, ingin berduaan dengan Jero Mangku Ketut Buana, Mangku. Lagi cantik, tapi bukan sok cantik. Cantik-cantik ini. Nih, nih, nih. Nah, nah, niki wus, wus ya. Oh, kan wus. Pak wus cawet tengenah. Kén cawet. Apa tuh? Keraras tuh, Nut. Dong, bangun ah, Dong. Dong, atur raya. Dong. Bangun, Dong. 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 Aduh. Cengnya bangun ya. Nyén. Dadong. Cén. Ngéto sing dadong to ngé. Nyén to. Cucun dadong to. Do, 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 nyulik-nyulik mercon. Nyanan meletus ya nyan. To rudal Jero Pandé, to né kal mau kirim ke Israel. Nyén, nyén kemodo. Cemprek. Dong, bangun dong. Eh, Dong. Dong, bangun. Eh, Dong. Dong. Mati nak nyén dinin. Sing dong, Bang. Hah? Nyén. Dong. Aduh, men aduh. Cucun tekono. Das, das encin terus nih kini selem. Dong, bangun. Dong, eh, Dong. Dong, Dong. Cing, cing, ya. Mati ya? Eh, Dong. Mati ya? Mati. Mati dah dong, eh. Beneh jelék bon, beneh jelék bon, ah. Cang ngentut. Yé. Dong. Mara dong tadiné ajak cang atur raya, jani adeg didi bangko dadong. Jani kujang cang dadong jani dong. Duh, mekenyem bangké. Bekaleng nang ko kawin dadongé, to ling ling. Oké to. Cang lah SMP sangon cang mekal. Angwang ko kawin. Dadong. Né dadong. Dadong. Mamiu. Yé, mamuit, nyi mamiut. Sorry, Dadong. Nah, sekondén dadong majalan seken-seken. Ada petakon icang ya buin besik. Apa, Lé? Apa yén majujuk medem? Yén negak majujuk. Tuh, ngét, Lé, mai. Pang sing pocol dadong mai ngaturang ayah, kéwala kedini jag mati dadong. Éngkén. Sopalan mingit. Kudiang. Ajak lengkapang ayah-ayah né. Jin calonarang. Oh, calonarang. Ah. Dadi kéto. Dadi, Bapak. Jalan majalan dong. Do ragu-ragu mati. Nggih, ida dané sareng sami. Pang ten pocol tiang ajak dadong tiang aturang ayah ka dini jak mati ya. Ayah-ayah tiang mangkin jangkep pun titiang pacang daging titiang Calonarang. Hei, mirip sakti san liak dini di Jelaé. Ya, ya. Dot keras-keras kéto ya. Kenapa ya? Cang jejeh ya. Yé. Cang gén bo jering-jering bulun Pekalongan cang. Nak mula kéto nak undang liak. Oh, kéto. Nyi kéné nak carané. Engkén? Cang undang liak, nyi munyin cicing. Oké, banyak serem. Banyak serem. Oh. Nggih. Ratu ida dané sareng sami. Ngiring. Sané mangkin cinayang subakti duéné. Wah. Munyin cicing. Yén mula saja seken sakti. Wah. Munyin cicing. Engkén to? Wah. Ada. Au, gedé nyi wah. Oh, banding. Saling manci dadi Sang Hyang Narada bén kéweh. Nyi ngundang, nyi ngundang né. Bujang. Ah, nyi ngundang. Kenceng carané. Ada. Orena. Resep nang ngundang liak to di Calonarang to wangi. Oh. Harus bayu pang gedé. Pang gedé. Semangat. Semangat. Nyi ngeling, nyi semangat. Dén bayu, eh. Iya. Oh, nyi cai. Nggih, Ratu Ida Dané sareng sami. Nggih, Ratu Ida Dané sareng sami. Sané uning nyeluh. Ané uning nyeluh, nyeluh. Ada apa? Nyeluh. Kadé nyi nyeluh nyu, kadé nyi. Memang ada liak nandusin, sing ada. Aneluh. Aneluh. Anesti. Anesti. Aneranjana. Ngemaling celana. Ada. Adi ngemaling celana. Perlu né ngenawang ada liak sing ngelah celana kan maling. Aneranjana. Oh, neranjana. Hah. Ah, masih. Ah. Ah, né dot tuh téh. Sing, oh. Sing nutan. Ah. Dija keneh ké? Ah, dija keneh. Di pasihé. Lautan. Di marginé. Jalan. Di celabahé. Meju. Wah. Saya ada liak meju. Liak meju sing kapit yuyu butuh liak, eh. Nggih, ida dané sareng sami. Ngiring. Yén mula saja sakti, liak sok kaja-kaja. Né jojoh. Né jojoh. Liak sok kelot-kelot. Tuh, né jojoh undang. Ané di Banyuwangi. Tuh, Bang. Adi né jojoh. Yé, mantas yoka dini raga kan basuut. Yé. Mai, ya. Iya, nih. Aduh, bangké kok mengkisit pedidi ya. Hah? Kan alih semut. Ada bangké alih semut. Ada bangké jejakin semut tadi. Kadén cang tis pules ya. Pas makelo ci undang tuh. Semut dong bangké. Oh, jumonang sekanan ah. Oh, nah, nah. Pocol main. Aduh. Jena kéto pang ceruk balian. Oh, kéné saja. To, ané misi. Oh, kéné to, nenu dong. Nah. Oh. Pecuing. Ah. Apa orang ni? Pet cuing, cuing pet. Ni pet cuing. Terus mau banding kan nyi ngomong. Aduh. Komplain bangké. Sekan, sekan, nang sekan. Nah, nah. Hei. Yén mula saja seken-seken sakti jani suba salentoh. Hei. Liak uli Banyuwangi, Karangasem, Sumatera, Lampung, Benculuk, Rogo Jampi. Apa tuh? Ada celuluk ngemaling sampi. Ah. Yén mula saja sakti, mai, nih, cepak-pak bangkén dadong. Ada. Engkén unduk nih, engkén unduk bangké bangun nyelek jit. Ilang adong nyelek jit adong mah tuh. Dada ya. Méh apa ya tu maro ci ngundang liak tu nak nyeluk song jit maro. Iki tuh. Langsung ngap song jit ci jak ngawang-ngawang kamu. Aduh. Aduh, yang saja nih. Yang balen jit adong nah. Engkén. Cong-cong maling jit udah dadong jaket nyak kalau dong kemu. Kedek, kedek, Men Desi, Bu Desi, kedek. Sutai. Au, apa ya tu nyeluk maro, kadang nak iya nyeluk song jit. Bas percedot situ mapi-mapi dan tuh, Bang. Nih, lemah lan oleh kan bau lemah nih. Keruyuk. Ajan gumi Jelaé né ladong lah warga onyang undang léak di Jelaé. Di Jelaé di Kabupaten Tabanan undang léak onyo pang amai kén dadong sing ja bani kén dadong. Adi sing? Dadong ketua DPC léak di Tabanan jenah. Dugas pilkada. Dadong mengkerahkan warga tuh. Encén pang Pak Sanjaya dadi bupati pun tawang sih. Kéné do léak undang calonarang mara né Pak Bupati jak Pak Wakil Bupati kan Pak arsa ngrauhin mriki. Nu dia pinaka pesaksi ring Sang Guru Wisésa, sang pemerintah Kabupaten Tabanan pun pesaksi pamargin yadnya utama pamargin yadnya. Tawang. Kanti bupati, wakil bupati teka mai. Orang nak uluk-uluk ke léak. Aja ajak 24 atau kéto. Eh, nak kéweh to. Mangkihan dumun, kenyel sajan jang kok. Aduh. Hah? Tiang nasi co dumun. Tiang nak ditu sing maan mabakti nén. Nah, nak negak malu nasi co, nak barang api pet melen kawitan nak Ida Betara Maraga Tunggal. Sing ada Brahma, sing masih nyidang mencipta di gumi né lan mabakti malu Ratu Betara. Eh, ditu pura. Sing ditu pura. Ija pura. Paling bangké mara dadian. Adi kéto? Men to paling to. Cok kadén to pura balé banjar dini. Napi mlat kauh nak Ida Betara ada di mana-mana. Saja. Ya, pakuling dija dadi ngatur sembah bakti. Pitui di arep ngatur sembah bakti keneh ci dia ganggu sing ada gunane. Di jalan kidem matan ci tunggalang sabda bayu idep. Dong ingetang apa? Pitui ci ngelah utang, dong pikir terus ngadeg. Pasrahkan nak hidup ni sebuah titipan dah nak tawang. Nyidang mayah anak né gén mara. Oh, mayah ci. Meman surat peringatan mara bayah. Terus bulan apa? Bulan Maret, Senin ci mayah mara Februari gén. Ngatur tang dong. Tunggalang sabda bayu idep ngit, kidem matan ngit. Apa sing tepuk, Cang? Nak ngidem lu sing not apa? Konsentrasi ngit, konsentrasi. Boh, pusat kenapa ngadem arep kangin raga sembahyang di ajeng, boh, miru tumpang celutut. Sret, jalanan keneh nyi gemuk. Ujang keneh jalan batis aja jalan. Konsentrasi. Aduh, mara cang ngidem jeg nyelo godog ngenah do. Apa? Mén Desi ngenah. Tuh ngedat mau tanjine. Ngidem méng, Ci. Ngidem anéh, kéné ngedat anéh, jak ragané nu dibuka lah. Keris pusaka, nak pawe pandé beli besi keris simbol pandé itu. Keris pinaka kawisésan angkal pidan raja yén sing nyelet né madan pusaka keris, sing nyak ngenah wisésa. Oh, gitu no. Yé. Ratu, énten Ida. Sang Prabu Palungguh Ratu, Ida Sang Prana penyucian ring sing ngidep, Empu Brahma Wisésa sira pandé maka wibawané Ratu, kawisésané Ratu. Angkal pidan raja kéné ngaba keris. Bin glendés keris, bin ancit. Nek, tapat, nek, misi abis api, nek. Peng, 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 masal, peng, masal medal ke peparuman sing munut keris. Terus? Teng kayun itu. Oh, sing mawibawa. Hih, keris Empu Gandring kuda apa ngamatiang tuh. Salbani nyemak, ces, ces, gitu. Tuh, mara keris Empu Gandring tuh. Jumah cang. Keris apa? Keris Empu Gondrong cang. Hilang lakonnya. Keris Empu Gondrong. Tuh, tuh keris Empu Gondrong. Man. Jumah cang. Keris apa? Keris Empu Lugleg. Sekeneng-sekeneng para suka jana Sri Laba Jaya Kuri Panorek. Oh. Apa tuh? Pok sing ada apa? Aratu Batara Kawitan, Ratu Bagus Pandé. Titiang dadong dadot ngayah mangkin ri panedenging karya agung padudusan agung ngentek linggih caru gelar 11. Wah. Sing kéto nak ngono. Kidung, kidung. Purwakaning angrip. Marapan antuk manah ning nirmala. Krama puniki lanjut nak ning wana. Nang saking manah. manah asih punia lan bakti majeng ring Ida Betara. Kirang langkung ring sajeroning pamargi yadnyane puniki. Dama Paduka Betara. Ning ana. Ukir. Bin kemau dik. Tuh. Kadang labuh. Labuh. Kartika panadeng sari. Angayam tanguli katur. Angring ring kita naji petau sing mau kawin sing bisa. Angring ring. Angring ring. Angring ring. Baru nih, baru. Jam tuh ngigel penyambutnya. Wah, dadong uruk ya lebihan bungut ya ngang. Yo. Ngangon rasa, nah, ya nang ngangon upacara tuh rasa wangon. Dini luung kena, gitu ya, dini nu puak ni uyar tekang guna japa mantra kasalimur dening Rajas Tamas sing ada gunan yadnya mantra yan bu kena ci puak. Yan bu basang cine kroda, kena ni kroda. Ang, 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 merih ayu mata mahan ala, ngae ayu kala ala bakat. Ikang manah setiti jati nirmala, maka sidaning karya. Tinyi. Mabet angut-angut nyimine sing ngerti. Malarapan antuk puja lan mantran titiang, Ratu, titiang nunas pangampura antuk sembah bakti titiang. Andai ku tahu. Adi kengken cine. Ai, ambak aku niku. Ikang manah setiti bakti magenep jok kok lagu pop. Ya nunas ica mau mantra nah bener. Dia jak mau gending lagu pop nengok tuh. Jebok bojok ki. Bisa ja dadi melenan. Kene. Pitu ici bisa sing dadi, sing dadi memantra. Mangon desa kala patut dija ci aduh di jalan mana ji peken ci memantra betawa ci memangku memaju mangku busana mangku ditu mantra kleneng tiang mangku neng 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 gitu bete. Sing sing bedi jeroan ada petugas dane jero mangku Ketut Buana ngenteran. Tuh mantra. Ah, pas gini dah gua mantra ngawak ben. Patut bisa artinya sing tawang mantrane pelih. Ya, nah, jakonya memantra, jan cara nyawa apa kriang? Apa aja bisa kita? Tadi gitu. Dalam agama menyebutkan, dengan cara apapun, dalam bentuk apapun kita mengaturkan yadnya sembah bakti ke hadapan Ida Sang Hyang Widi didasari dengan keikhlasan, itulah serada bakti kita yang utama. Ikhlas. Oh, ikhlas. Dadong nak tut, ya alunan melodi dengan anak hiburan nih. Siapa bisa gitu nah? Nah, nah. Andai ku tahu yen tiang nawang kapan tiba ajalku. Wen pidan kal mati dadong tiange. Ada. Awah ke ada cemisi kata dadong. Kapan tiba ajalku? Nah, ben pidan kal maten tiange. Kemarepas. Engken. Isangit mati malunan. Ulo-ulo timpal. Itu nak ketek-ketek. Andai ku tahu kapan tiba ajalku, ku akan memohon. Titiang kal nunas ica. Tuhan tolong panjangkan umur mereka semuanya. Singgih Ratu Paduka Betara, Betari sami, Ratu Bagus Pande. Aksi sembah pangubaktin panjak damu singgih ki Ratu, ngaturang yadnya kadi mangkin, mugi-mugi ngemangguhin labda karya sida-sidaning don. Nah. Malih siki mangkin Ratu pinunas titiang sane pinih utama, Ratu. Tunas tiang. Titiang ngelah dadong niki manten mangkin malih siki. Engken. Kenyel titiang sampun ngubuh ipun, ya Allah. Nah, gau kenas, boy. Lemo, lemo alpako guru nas cie. Ning jak makejang alit bajang-bajang da bani kene ramonya nah, ceru ijebog ne lemo langah kene ramo alpako guru manis sing man di neraka polon ci kelebok di kawah canggu di muka. Mareket polon ci di tukal lagil suba gulung nas cine ketua nah. Cang madak pang di neraka, madak cang pang di neraka. Ci berpikir ci gede mone bungut ci gede, matan ci gede, lengan ci gede, ha? Ci berpikir, ci, nasi né sesayat, lek-leken dadong to dadi bacén kan dadi tai kan. Sing dadi pangrasa. Ci ngaba dadong apa dadong ngaba ci, ha? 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 Nyi ngaba dadong apa dadong ngaba nyi? Ya, cang ngaba meri. Ngaba meri sing kuang tai ya. Lemot cicing ci saja nah. Nyén cicing? Cai. Cai cicing? Ah. Men cang makéngkén dadong? Cucu. Men yén cucuné cicing dadongné apa? Makecuh arep menék. Wah. Cucuné cicing berarti dadongné dadong cicing. Aduh, pelih tiang ngomong niki bo tan janaan alit-alit kan bang dadong apa dané picekat lingsir-lingsir nggih, nah, anak-anak sekarang anak milenial. Generasi Z adané to. Dan sing dadi ngawak alus ngraos. Mungkin ja gedeg basangé dos sampai ke mentah, apa bin ngeplak. Aduh, biar nakal, aduh pinternya gitu, biar gaul endas. Aduh, lagi, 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 lagi. Pendidikan budi pekerti gitu nah. Gus, né ada cuma cucuk cunguh dadong. Né lagi-lagi ketong opname dadong. Mo. Dia nelé dia bidan dadong di sekolah sasing bisa macam pun kemplangan asa di pengaris keplok. Tuh sing dadi gitu. Sing MPR ke papan nama tinjak, jani mau usut gigis kan mau komplain sama anak panak mal jani yén bidan alun nang lekad panak. Oh. Ijo nyakit pasang di linjing, di linjing lekad seret seret. Awé, awé, iya orang mémén yo di lekad panak tawang. Jebog ya? Di kandang kucit eh. Aduh. Méh. Cang. Kau sedang sama bangkung sereok, gedabwak gitu. Aduh, aduh. Tinggal dadong munyin rare, munyin bayi. Oé, oé. Gelur-gelur mémén yo dong, tulung tiang dong, basang tiang sakit tuh melaib dadong tuh. Yén sing dadong nyaup ci lekad tuh maduk jak kucit tuh. Amah ci kén bangkung Gus tuh. Ci bareng ci lekad jak kucit ci dadi jelema ubuan ci tuh, Bang. Oh, jelema ubuan. Bareng lekad jak kucit tuh. Ubuh kéto naé. Oh, bodah tulung jero. Tiang lah cucu niwang niki diun dul cén. Kadéna kebén, kadén cang kucit ci bén, kadén cang jelema. Kal bungut ci cara kucit ké kéto. Makané tuni urin cang ci dadi céléng kok sing nyak. Milu kan ci. Tulung jero. Tiang lah mantu niwang niki Déwa Ratu mémén ci pendarahan ditu nglekadang cai. Begitu? Tuh begitu seret gablak teko entas kak simprek ngelung mémén. Héi! Seret. Yo kéngkén unduk eh. Adi pan simprek emang kono. Komplain yo, komplain yo. Jak, kenapa Kak Simprek yang datang ya? Tak tahu nenek siapa ya rasanya. Oh, tetangga sebelah. Oh. Ajak Aci ke puskesmas teruang ci. Puskesmas. Oh, puskesmas. Konén ke di puskesmas mémén ci bo ngemasin mati. Kéto nyenak luh nglekadeng panak. Magantung ben bok akatih. Ngetuh jiwa pramana to ci bani-bani ké nak luh. Mati. Yé. Nak luh to saktin nak muani. Oh, di gitu? Yé, takon nang. Ah, iki to. Di Bali percaya Sang Hyang Trisakti dan Sang Hyang Siwa saktinya siapa? Dewi Parwati. Luh. Luh. Sang Hyang Brahma saktinya siapa? Saraswati. Ilmu pengetahuan. Ida Sang Hyang Wisnu saktinya siapa? Banyu Pinaruh. Iya, iya. Banyu Pinaruh. Suud Saraswati ben manin Banyu Pinaruh. Aduh. Oh, ben maniné somo ribek nih. Sing kema. Saraswati. Dewi Laksmi. Dewi Laksmi. Karena bapak-bapak laki-laki itu saktinya lah ibu-ibu sebagai istri yang selalu setia mendampingi suaminya di saat suka dan duka, maka jangan pernah lecehkan wanita itu. Karena Dadong juga seorang wanita. Ya, di mana wanita itu dilecehkan? Ingat ya, anak muda, di mana wanita itu Di mana wanita itu dilecehkan, maka wanita itu akan leceh. Ada engkén maksud cang to ya? Nyi ngomong di cang takon nyi maksud di. Sana akan menemukan kehancuran. Ah, kehancuran. Karena nak luh terus tempat kehidupan, angkal ke bawah ibu patut kén tanah madan ibu, nak luh madan ibu, tanah madan ibu pertiwi. Oh, saja. Iya, nak liang contoh apa tanem pecelek di tanah kita mentik. Tanem ci nyelek punyan biu né mentik mabuah apa? Biu. Sing mungkin duren, impossible. Nanem ci nyelek punyan pohon né mentik mabuah apa? Pohon sing mungkin biu, impossible. Pidan. Nggih. Papan ci sosis celek. Apa mesti? 9 bulan panak lekad, cai lekad, itu hebat seorang ibu. Tapi sosis sing tanem sing. Jangan. Jelek anggen binan cite. Nah. Mau sosis ditanem ditu meh berak ya nyangan ya. Kamu apa kan ya? Do nak buka ah. Den cai nyongsong tanah. Ah, biasa. biasa. Sedalem-dalem congcong cai tanahé apa pesu? Yé. Air adalah sumber kehidupan. Mani ci ngalih kurenan kereng benci nyongcong apa pesu? Iya, iya, Mas. Pasti ya. Belus. Congcong apa Desi kayak apa, apa pesu? Iya. Iya. Tapi kan bedik-bedik. Bedik-bedik. Cerit-cerit. Ah! Jero mangku ngecerit tito, cerit, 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 jero mangku ngecerit tito, cerit, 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 jero mangku. Nah! Bungut ning gegean not. Ida dané sareng sami nak mula dasar kecerit lagu hidup. Karena yén bo yadnya pamuput pasti kecerit. Oh. Yén negatif, sing negatif, yén sing makecit, sing nyak hidup. Tangkaleng agama Hindu ke bo tirta. Tirta. Pemberangkat gedén yadnya apa pamuputné? Apa? Tirta. Iya, saka kidungé né, ha? Engkén. Turun tirta saking luhur, pemangkuné menyiratang mangulenco, muncrat munggul. Crit, crit, crit. Tunas ping telu. Crit, crit, crit. Sugihan ping telu. Crit, crit, crit. Pang dong, raga manyama braya semeton pandé, pang asah asih paras paros sarpanaya. Crit, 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 crit. Sampun sami kéné. Sampun. Yan bosut makecrit tuun mara menék. Tis, tis, tis. Eh, melén tuh. Melénan. Cén malunan. Makecrit malu tis bedur. Oh, sud makecrit? Tis bedur. Patuh cara jumah. Oh. Engkén. Nak jumah patuh kéto, bo. Engkén. Sud makecrit mara tis asané. Nak tis pules, eh. Patuh. Maksud ci kéngkén, eh. Jak porno kan, ci? Menak kecrit kéto mesti. Yén sing kecrit tundén nyak si pules. Genep ket jerape. Eh, sing ngene, ah, bani gonong. Nang jero nak apa? Nang ngecrit ngapa? Milu genyi. Eh, apa no, nak kecritan tirta? Yan alih di yadnya positif, nak yadnya pasti kecrit. Yan alih kong lukat malu. Bapa carup tirta carup, menék bu pragat onyang metito sut muspo pragat yadnya si duri pasti menék. Nek. Sang Hyang Surya. Tis, tis, tis. Ke Surya. Oh, yang tahu. Nyi nawang. Apa dasar tawang? Apa dasar? Pang nyak raga manyama braya, pakedék, pakenyung paras paros. Jani ada buka pura, da anggona mayegan. Oh. Pitu i cenik, pitu i gedé. Iragané tujuan leluhur ragané pang nyak iraga bersatu. Kalau ada désa adat nggih. Nyak jani ba Tabanan Masa Jaya né bersatu. Artin bersatu nih. Apa tuh? Yan bahasanya mabesik, masikian, matunggilan. Yan secara singkat katanya bersatu bersama Sanjaya, satukan Kabupaten Tabanan yang aman, unggul, madani. Oke. Tuh. Banyak lagu hidup cara sambal lah. Gitu. Dadi besik satu rasa. Bahan sambal apa? Tabia. Bawang. Kecuh. Cekoh. Eh, cekoh, cekoh. Suno. Ngasén. Isén. Uyah. Ya. Yan bo uleg goréng dadi besik apa adané? Sambel. Sing nu madan bawang. Sing. Sing nu madan tabia. Sing nu madan kesuno, sing nu madan uyah. Sambel. Nah, angkal né tetujuan leluhur ada berupa pura kawitan semeton saking pandai dijang. Jelai. Ah, tiang pandai. Ai tiang lah to sing, nak tiang lah pandai to lenjak lagi rumah pasti gitu. Artinya semeton pandai jelai. Ring banjar tiga ada banjar jelai. Dija désané Sudimara. Dija tetongosé di Tabanan. Gitu. Tiang taén kemo. Nah, yan bes lalah sambala. Lek. Yan bes pakah. Jelek masih. Jani kéngkén pang makejang marasa. Engké carané? Pada-pada jin, né kuang jin, né lebih. Kuangin. Kuangin. Oh. Tentang saling isi mengisi. Isi. Donak tuh penting, né. Sing dadi pas lebihan, lebihan. Karena apa pasti kar ada kuang lebih. Ah, nak muani koné ke bawas purusa perdana, né muani ke bawas lebih, né luh kuang. Oh, pasti itu. Itu kuning. Ah, mungkin lebih-lebih nak muani ada kuang, nak mungkin kuang-kuang nak luh ada lebih, né. Oh, pada. Nak madan rubin itu pada misi. Sing lu. Bo lebih nyak bimbing kuang, bo kuang. Ané muani nak purusa tu lebih ke bawas né luh kuang, ah, mungkin lebih nak muani ada kuang, ah, mungkin kuang nak luh ada lebih, né. Ngerti sing cang to. Ada, yan nak muani, ora lebih ada kuang né. Di kéngkén ya ngedéng kuang ya. Iya gedak basang né pasti ngedéng gemal né lagi nyagur. Oh, dakon. Né apa ya ngedéng kuang, eh? Di jauh. Di tangkah ben duang gemal. Iya, dini laku. Iya, nak long lah lebih nak muani lah sing dini. Ah, mungkin lebih-lebih nak lo pasti ada kuang né. Asal magedak pasti nudik, eh, cai, eh. Eh, nyai wé. Ngedeng kuang nah. Dija? Betén ben tugal. Ah, kemo laku. Iya, coba lah. Berarti cang lengkap dong. Engkén? Kéné ngelah, né kéné ngelah. Terus sing ané nyongkok majujuk. Ané kéné ngang judulnya Sambalado, do bes lalah, do bes keras ago. Oh, gitu. Mara warna barak bukan keras simbolnya, tetapi berani bertanggung jawab. Nah, saja. Sing ngeteng, eh, berani bertanggung jawab dan harus hati-hati setiap berbuat. Oh, gitu dong. Sedonan melaksana, pinahang, pinahang malu belum, mara melaksana. Nah. Pang sing cara gending Ayu Ting Tingnya Sambalado. Ningken. Sambal lalah. Ada yang bahasa Bali? Si bahasa Bali nih. Iya. Karya yadnya nih. Yadnya. Apa aja ada tuh kalau luar, apalagi bahasa, apalagi budaya Bali. Oh, gitu dong. Ada. Oke, wah tuh. Leluhur pengajian ling pidan. Hah? Warga Pandé ling Jawa tekan ke dini dadi warga Pandé. Bali. Pis bolong nih jir kana. Di Cina. Ke di Bali dadi. Wang kuang kok upacara. Iya. Barongsai li jir kana. Di Cina masih. Ke di Bali. Dadi barongket. Masakan capcay li jir kana. Di Cina. Ke di Bali. Masem. Ah, kecemasan. Waduh, jumah cewek gaé macet. Capcay, anget-anget kan enak. Maksudné asal capcay uling Cina, teka di Bali bawa biasa nak Bali masak capcay. Oh, rasané rasa Bali. Ah. Gitu, bahasa masih gitu. Oh. Bahasa Bali beliau kena campur zaman jani, alit-alit muné, bo kena bahasa Inggris, bahasa Bali. Dadi itu bahasa. Iya, coba aja WA mana. Ah. Bu, benjang élingang yang ngayah ke purung, eh. Jawab, oke, sip. Ada. Oh, sing nggih sing itu. Kuting Ratu Ibu kene ndak dong mendak besoto nang cucu, eh. Oh. Aduh, Ratu Ibu mangkin tiang ke griya mendak Ratu ledangan nyen nggih, mando si saya ge. Nggih, nggih, yan wénten mangkin Ratu Ibu segera OTW gitu. Wah, gitu dah. OTW. Kebatakon nek pasti OTW. Oh, benar, nah, benar. Liu bahasa ada sebuah sing tawang ci tu leluhur ngaji tu cangci tu kadang asli bahasa Bali. Bahasa apa tu? Ha, cangci tu bahasa Cina. Cangci, eh? Bahasa Mandarin. Ih. Iya. Angkal ada agama Buddha di Bali, Cangci Li Suyeh. Tu bahasa Cina tu. Bang contohnya, Cangci Li Suyeh. Ini malu dong, ini malu dong. Ini perlu penjelasan, nih. Yang Cangci ini ngerti, Cang. Man. Li Suyeh ini, Cang, sing ngerti ini. Ya terus porno kan tiang nu ada sing porno ini, ada nu seken-seken, eh, weh, besik-besik, nah, yang ada yang besik, kena ci porno, porno, makan yang negatif kena ci, utama ya nyo jelek hasilnya. Yén bo positif né jelék, tai ada gunané. Wih, tai. Paling sat-sat kok jelék, tai ada gunané. Apa gunan tai? Jemak tai jang dientik-entik ditu gunan tai. Wih, top tai. Oh, tai. Rampok kata nah. Lu. Tai kok top. Apa tuh, Cang? Eh, cang tuh bahasa Bali asliné titiang. Oh, titiang. Manut ka aksara Bali, kamus bahasa Bali itu titiang tuh bahasa alus mider, bedur dadi anggo, betén dadi anggo. Oh. Ngangut dialék yang jero Bulelengé awaké. Awaké. Yang jero Tabanan kaing lah tuh, Gung. Oh. Yang jero Suprido, yang jero Suprido kolo. Kolo. Kolo ngelah ente, terang lena kolo. Ah. Ci. Ci ragané. Bahasa alus mider. Dur dadi, tén dadi. Cara Bulelengé polo nanine. Oh. Cara Tabanan aro léak ibo. Cara Nusa Penida, eda, terang apa? Eda kau tahu doang. Kiki eda terang ngerti eda. Oh. Lepek eda. Apa? Lepek eda. Adi lepek eda. Oh. Lepek eda, lepek. Pek. Cangci tena, cang. Li, nah, nih, jani nih. Li tak apa, li tau. Ini bahan tiang cang, Mas, eh. Li, ya. Salbo li negatif ya, Bu, nak kene, Bu, nak muda. Li itu mawit saking aksara lingga. Waduh. Lingga yoni purusa pradana akasa pertiwi, lingga itu simbol kekuatan. Nak wani itu lah purusa. Yoni itu kelembutan wanita. Li artinya kuat ada di angga sang purusa, li itu ada di angga pada laki-laki, ada di angga sarira, li itu ada di angga. Tuh, jadi ini li itu angga. Oh, li di angga. Coba maksudnya kan kuat nih. Li itu di angga sarira sang laki-laki, sang purusa, nak wani lah li kekuatannya. Li itu neglah nak wani. Ngerti? Li angga, ngerti nyi? Yan ba ada li di awak, angga. Kekuatannya anggon ngayah. Kekuatannya. Aduh, ngerti sing. Ten balik film Hong Kong. Oke tuh. Ada artis kungfu tuh Bruce Lee. Apa tuh? Lee artinya kuat, Bruce artinya besar, ngerti? Dili mah burus-burus ngatain dah. Kekuatan yang besar. Asal kok salah arti, jelek artiné. Ah, nah, pang ada bin ada artis Hongkong tuh film silat Jet Li. Nah, ini tawang cang nih. Apa? Di samping Jet tuh Jet Li betul. Jet Li, jet. Apa? Jet, Jet. Jet. Oh, jet. Kan ada pesawat jet cepat artinya. Kekuatan yang cepat. Ada bin si artis Hongkong mokoh tuh Chong Li. Chong Chong Li. Nah, ayo. Apa ayo? Chong Chong. Ini Chong Chong, bo. Yuk. Adan artisnya Chong Li. Ah, tuh, bo. Chong tuh wadah, Chong Li wadah. Itu kekuatan. Oh. Ah, yén ci nancep penjor kujang tanah. Cong, cong, cong. Ah, yén cong itu kan cepat idang nancep. Semakin kereng nyongcong, semakin dalam penyongcong, semakin seriteng penjor mejujuk. Semakin kereng, semakin dalam penyongcong, semakin kenceng penjor mejujuk. Ah, sing gitu. Engkén. Semakin kereng penyongcong, semakin siteng penyongcong, semakin leklok penjor. Jumah cang lén. Engkén. Tondén nyongcong wong mejujuk penjor. Penjor sakit gedé. Wéh, kéto sing cong to wadah. Oh, wadah. Wah, wadah, li to kekuatan silih sinunggil, contohnya Pura Kawitan Panlén niki wadah kita bersama untuk mengaturkan sembah bakti, mengaturkan terima kasih kepada Yang Maha Kuasa guna kita memperkuat jati diri kita adalah sebuah identitas dalam krama Bali, khususnya warga Panlén. Gitu. Anak positif, deng, deng, ah. Apa lo sama Bali? Sambala, sambala, bala, sambalado. Terasa pedas, terasa panas. Ah. Sambel lele, sambel lele. Ah. Sambel lele gitu. Sambel lele, sambel lele, sambel lele, sambel lalah. Terasa pedas. Merasa lalah. Terasa panas. Merasa kebus. Ah. Sambala, sambala, bala, sambalado. Mulut bergetar, lidah bergoyang. Ah. Apa tuh ada aja itu? Makin meng kan, Bon. Mamah bangkén cicing, Bon. Sambele, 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 sambel lalah. Bungut magejaran, layahe masepan. Halus kan ada te bungut orang. Apa tuh? Bibih magejaran. Oh, bibih. Lidah bergoyang. Layahe egal-egal. Ah. Oh, dua ya. Hah? Nak bergoyang kan egal-egal. Oh. Bibih magejaran, layahe egal-egal. Cintamu seperti sambalado. Ah. Tresnane sekadi sambel lalah. Ah, ah. Rasanya hanya di lidah saja. Ah, ah. Rasane tuah di layahe dogen. Ah, ah. Janjimu seperti sambalado. Ah, ah. Semayane sekadi sambel lalah. Ah, ah. Enaknya hanya di mulut saja. Jane mulut di bibih dogen. Oh. Apa bahasa Bali no? Ada. Alih nah, wah hidup nih semua tafsir, tafsir nah. Tafsir, misalnya nih suka, kenapa sih tuh, oh, gitu kan. Colak, colak, sambal lado. Celak, celak, sambal lado. Oh, celak, celak. Nyolek, nyolek, tai belek. Ah, sambal lala. Oh, nyolek, nyolek, sambal lala. Alamak. Oe. Mah, apa tuh? Alamak, oe. Ale, tafsir, tafsir. Alamak, oe. Alamak, oe. Meme dong Dewa Ratu. Apa? Meme dong Dewa Ratu. Mama meme. Oe, ah? Dewa Ratu, tafsir, nah, eh? Sajan. Alamak, oe. Meme dong Dewa Ratu. Dicolek sedikit. Cuyan culek abadi. Cuma sedikit. Tuah abadi. Tetapi menggigit. Terasa mencegut. Ujung-ujungnya. Muncul, muncul. Cok tabio. Ujung-ujungnya. Muncul, muncul nih. Bikin sakit hati. Ngai sakit leper. Ah, leper. Ngai sakit kena tafsir nah, eh? Ada. Kacang kena. Oh, hi, ujung-ujungnya sakit hati. Muncuk-muncukné sakit sajan. Aduh. Kén to. Muncuk né. Muncuk tabia apa né? Tabia apa ditu? Tabia lombok. Lombok. Né keriting. Kalau ada maunya, kalau ada perlunya, baik-baik saja. Setelah hilang rasanya, hilang pula cintanya, dan meninggalkannya. Sambalado, hé, hé. Sambalado, hé, hé. Sambalado. Cintamu sambalado. Sambali, sambali. Sambelé, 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 sambel lawak. Ora salah, ora salah. Ha! Sambelé, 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 sambel lawak. Bibih magejeran, layahé égalé gol. Tresnané sakadi sambel lawak. Hé, hé. Rasané kuat di layah jogét. Hé, hé. Semayané sakadi sambel lawak. Hé, hé. Dané kuat di bibih dogén. Hé. Nyolék, nyolék sambel lawak. Mémé, mémé, mémé dangdang, mémé dangdang, mémé dangdang wara, mémé dangdang. Oh, Déwa Ratu, mémé dangdang waratu. Keselek bungut bo jagung tuh amah bo. Nyi magending naé bo no. Nyi magending pang nyak lancar bungut, pang sing gegean bungutné. Pang buung pasang ring mani jantungan jani lu. Bo, bo. Karena saya bergerak do males. Oh. Tak kecak mah di sini yang refleksi. Refleksi jantung kita pang nyak. Nah, yén olahraga atau makan tujuan olahraga pang kenceng jantung, denyut jantung. Mén canang corporation. Apa? Mén Sano itu. Mén Sano apa Pan Sano lho? Mén Sano. Én kompor gas Sano. Misi sing gas. Mén Sano incorpore sano, di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang sehat. Ah, ngening nah. Begini sih. Ini apa? Untuk laki-laki yang ada di sini ya. Wih. Ya. Apa judulnya? Spesial. Spesial untuk laki-laki yang berjudul Lelaki Buset. Wih, apa? Lelaki buset, betapa bangsatnya lelaki. Wih, baru nih. Baru. Eh, ajum-ajum nih cekuk bang, ini laki-laki ini nyin. Oh, si melecehkan, melemahkan laki-laki kan. Lelaki sering, sering. Nah, nah, nah. Saya nami, maninya udah nggak tertarik nih. Hah? Oke. Pesawat sih oke. Judulnya apa? Lelaki buset. Ada gending gitu? Ada. Coba, coba, coba ada. Apa? Ih, wis mi kayak ngemik baru. Spesial. Udah ngon mi. Lelaki buset. Nah, mungkin si bukan waktu ini. Yang bawa kamera. Ya. Ayo, kita hibur. Lelaki buaya buset darat. Aman nasi lu, aman nasi, aman nasi. Kedencang apa kal pesu? Bawak ci gini, nah, todo aja nak muani tu kuluk muani tersinggung. Ini bang kadang sih, apa nih mau jujuk medam nih medam. Lelaki buaya buset darat. Mabading. Hah? Mabading. Lelaki buaya buset darat. Adi nyi mabading. Hah? Lagu mabading. Oh, lagu. Lelaki buaya darat buset. Gitu nyi mabading lagi buset darat. Oke. Ih, ibliki makin mangeding. Apa, Bin? Nih. Kan bawa pisan. Ih. Kan nyi penyanyi andalan yang dini. Pesen untuk ibu-ibu. Oh, untuk ibu. Ah, ini kan bapak-bapak. Ya. Sudah bapak-bapak, anak-anak, jadi ibu-ibu. Untuk ibu. Seimbang. Ya. Ah. Ini khusus untuk ibu-ibu yang ada di sini, nggih, yang hibur dengan judul Ya Ibu. Wis, judulnya apa? Ya Ibu. Ya. Betapa pengorbanan ibu kepada anaknya. Makan coba katen ngat lekap tampak. Saja. Oh, ya Ibu. Ya. Ya Ibu. Oh. Oh, Ibu. Dengarkanlah ungkapan perasaan anakmu ini sebagai ungkapan rasa terima kasihku kepadamu, oh Ibu. Ibu, engkau bagaikan sang surya menyinari dunia tanpa pilih kasih. Aku bertanya padamu, Ibu, apa mejujuk medem? Kapanpun aku tak mampu membalas kasih sayangmu, Ibu. Iya, Ibu. Surga berada di telapak kakimu. Sehingga sebesar apapun pendapatan, setinggi apapun jabatanku, tidak akan pernah mampu membalas jasa-jasamu. Oh, Ibu. Ya Ibu ngancana Adi ya Ibu itu kan gending pungan sandat. Pungan sandat tuh. Pungan sandat tuh. Misi kata ya Ibu. Jauh. Ya Ibu ngancana. Sing ya iya, ya Ibu ngancana. Oh iya. Judulnya pelih tuh, judulnya pelih. Judulnya. Judulnya Bungan Sanat. Oh, gitu. Oh, ampura Bungan Sanat. Iya. Dan ya Ibu nggih. Bisa. Bisa. Coba. Ya Ibu ngancana salayu layu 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 layu. Ya. Ujang pelit ben. Penyanyi sing misi rem bungut nih. Eh, jak cekok ya bong nas nih. Selayu layu layu nemi. Pas tuh. Toyo. Toyo judulnya. Toyo. Aduh, toyo. Ada bungut nih layan lagi toyo sing. Ada bungut nih sing. Ada. Nih sami apal nih ibu-ibu. Eh, nah, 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 datang Bang Ding. Teguh, apa tuh mesti ngapal? Kenalkan ya, kayak Bobo ya. Niki madan bedek cilik. Oh. Kuning rumahnya. Di Kutuh nang kaya. Di samping umah matingkat ada gang cenik. Eh, ulo-ulo cita. Mobilnya Sigra, mobilnya Sigra. Banyak. Oh. Ayo. Iya. Jumpa lagi dalam acara Telequiz Klip Bali bersama Dek Cilik Gagong Reron. Beli kadek saja beli jani singa, sing ada ngayahin kuat hidup bedidian. Yén peteng apa ké sing kedinginan, krana beli tusing ayahin kurenan. Cacingan beli kadek, cacingan beli kadek, cacingan. Eh, nyén orang nyi cacingan. To bacané, mara basan nyantung sing cacingan. Apa to? Eh, Tapi kok kulir-kulir jit ya? Wah, apa cacing betul. Kasihan yang awak. Kasihan beli Kadék, kasihan beli Kadék, kasihan. Oh, kasihan. Lanjut. Ada jangan walek, mara beli buka kéné, beli anak muani, jelas pasti kedinginan. Bayu gedé, nanging kena gedé, nanging sing ada tujuan. Aliang beli sambuk, aliang beli sambuk, aliang beli sambuk. Eh, kok sambuk? Nawang, nawang. Engké. Sedagar genténg ling Pejatén. Oh, gitu. Kanggo ngaé genténg apa sambuk, blongkak. Aduh. Hai, beli itu apa tuh? Aliang beli saput, aliang beli saput, aliang beli saput. Sané anéh, kéngkén demené beli. Ané benangné malakar ban beludru anget kaki. Ané ada tugelan saput tiangé. Beli sing bani suwiré saput iluhé ada ngelahang. Bisa-bisa lecek saput iluh ban beli. Lecek-lecek gigis anu dadi terikin. Bisa-bisa uwék saput iluh ban beli. Uwék-uwék gigis anu dadi jaitin. Bisa-bisa bolong saput iluh ban beli. Bolong saput. Bolong-bolong gigis, pangalo ban ngugugin. Aduh, diugugnya di. Banyak empat. Oh. Bolong-bolong gigis, nu dadi bené mélin. Bisa-bisa brengmeng, saput iluh ban beli. Brengmeng. Brembeng, brembeng, ada brembeng gigis. Brembeng, brembeng sanget, pangalo ban ngobrasin. Oh, ngobras nasi boh. Ayo, bobras luung ya. Bulung. Ané ada tugelan cawat dadong. Ini apa? Mana, mana, mana? Emang né dadong mencawat? Sing. Ada apa sing apa, Ding, dong? Nah, mai jam kuda apa nih, Bo? Sodya. Iya. Oh, 12.30. Kenyal, Bo. Bo, ini udah dong magending, nggih. Asapunika nyén tetujuan mangda nunas ica, ampun nya ica. Kan rahayu. Kedék pekenyung paras paros sarpanaya dumugi. Riwus karya agung ring Pura Dalem Pande Majapahit, Jelaé Sudimara, sida labda karya sida sidaning don, sakula gotra makabehan, umengat akadang amitra tan rebat atukar, saling asah asih asuh paras paros sarpanaya. Kirang langkung titiang masangapura sineb antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.